Oye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Abaminto mwensi asemole na wakwa nande mambia bono iga mbiyamo naenda asenga nchili bageli iga na irwe ase studio iga ya Ensoko TV Kenya sahibi meganda basesenie naenda bagerere naenda barende lero ntaito tosoma malika machana nyasaye omochakano emeronge 5 ekifungo kya emeronge 2 nanyi kweli mlinikusudia mabaya bali Mungu aliyakusudia kuwa mema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu, akawafariji na kusema nao vyema. Mwana mbia mwana asenga chama likama chenu ga atwasomire nago sabire nyasao ito sesenie omoligereri oyo iga lili kiliga litwarobo moya sobogima bwa yali molende na limu agate yomana sobuya bwao na mabera otata gwatolendire asama tukonsi wona kabamo na intwe gatokwa na lili koliao asamanyinga Kristo suru mutolito. Amina. Igabono Yusufu ora asense ya Misiri bamuraba mwabekero bamonete oji asense ya Misiri igo bamaete buno kule na endo sirire wona litukeli menchara ya chira asense yabo nande bayigule nga Misiri ndagera nero wona bachiro ororo kolige ndagera Yusufu nero bekiro moteneneri we ndagereria kero bamwangete Yusufu agachakabe ko kotenenere ndagera ekera Yusufu na banete ngense ya Misiri netwale ndage ncharase miaka emenge na ende netwale ndagera ase miaka etalimeke wona nchara ya chire yatokire ngense ya Misiri nero Yusufu akagachete ndagere enyinge na ende nene mono bakagenda roko gole ndagera bono ekero baikoro tibabomanya kolende Yusufu akabamanya ngabana abana bamwabo bona akamanya kubakwanira na barabo akabatebya nga mlinikusudia mabaya lakini Mungu aliyageuza yale mabaya yakakuwa mema. Sasa mimi nitawalisha nyinyi pamoja na watoto wenu, nitalisha jamii kubwa hii. Bona abantu bali abakora mangana mabaso gimabwao Mungu atayageuza yale mabaya yakakuwa mema. Mwanengo nchora nale oborogi bwabo bobe faida asore omanengo nchora nale bintu biria kwa kobekerete gosebangete bibe bintu byengencha asebere omanengo nchora naro monto yo okugenda mamincha yenchiri elyo igasi lyo okora kero kenda ase chire lyo okora igasi omonto naro rore mamincha ye biasara byao aso bisyo gokora emirimo omonto naro mamincha ye biasara ye gasi yo bono Nyasaye ngonchora nale Mungu atageuza adui yako ikwe ndio baraka ndio daraja lako la kufuka mbele. Manyanga Nyasaye gagonchora ebintu biri bitagwenereti byabe bigwenerete ekera abantu baguchaite bagoteba ngaeto gwenereti Nyasaye gagonchora oli batagwenereti baba bagwenerete asema mbiya bono iga ekero ngukwana munalinga neliga libeka senkora yao ngalero Mungu atageuza adui yangu akakuwa rafiki. Mungu atageuza yule ambaye hataki kukupa kazi leo akakupa. Mungu atageuza yule anakataa kuangalia makaratasi yako leo akayaangalia. Mungu atageuza yule ambaye amekataa kukusainia contract yako leo atakusainia. Mungu atamugeuza yule ambaye anakataa barua zako unavyompelekea kaziweka kando. Leo hii utaitiwa kazi. Leo hii atazipokea. Neno hili ukalipokea kwa njia ya imani. Maana Mungu atageuza vile ambavyo havifai vitakuwa vinafaa. Mungu atageuza yule aliyekudharau kusema kwamba hautaweza, lakini atamugeuza akakuona kwamba unaweza. Maana Yusufu alionekana kwamba hawezi, lakini walipofika kipindi kile anasema mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Watu wanakukusudia mabaya, watu wanataka kuharibu maisha yako na ndoa yako, lakini Bwana anakukusudia mema. Bwana anakusudia mema kwenye maisha yako. Amini tu na usimame kwenye andiko hili ya kwamba walionikusudia mabaya Mungu anakusudia mema. Walionikusudia yastahili Bwana anakusudia yenye anastahili. Bwana anakusudia safari njema, Bwana anakusudia mema. Shetani anapanga ajali, Bwana anapanga kufika salama. Shetani anapanga kuanguka, Bwana anapanga wewe kusimama. Shetani anapanga kutoendelea, Bwana anapanga wewe uendelee. Shetani anapanga magonjwa, Bwana anakupangia afya. Bwana anakusudia mema. Bwana
anakukusudia mema mpendwa. Amini neno hili na Mungu atasimama na wewe. Tiga tosabe. Tata w'emiganda asema mbiabono iga gwatotebirie Nyasaye ekero mwanya bantu atoganirete amabe aye Nyasaye gotoganirete amaya nabe kiro murigerere iga b'Ensoko TV asama bokao murende na no musisine kera no mbyana nda no mwigenwa asema mbiabono iga twagwetigeire otorobereria amaya Nyasaye asomo gasorero torobereria amaya ase kisabari cheto Kristo torobereria amaya ase chiwa bisi cheto tata torobereria amaya ase chiaga ase cheto tokoenda torobereria amaya ase tokoenda korigega ase Kristo torobereria amaya ase chiwa bisi towetana na tata korige miremo ya abana bawo bawetana na Yesu barobereria amaya ase chikanisa chaito gusi torobereria amaya ase chikanisa chaito chonsi ensengima torobereria amaya tata abana baitu barazichinse Jesuko Kristo barobereria amaya ekera na Nyasaye na nayo romwigenwa twagwetigeira asobya bwao na samanyinga Kristo suru mutolete na sabire na kwaliganira se kanisa ya Happy Church Ministries International Suneka ego kaga igaiterio kwa kwenda uchinjara ya monja no kanisa yuere na Nyasaye b'emiganda tigago seseni biyamone studio asoko ngari bageriga na inu Nyasaye b'emiganda tigago seseni oyo minto Diana no yo minto Innocent Nyasaye b'emiganda agende ko menta chinguru ase bipindi bite byine biya mugenda gotoreria kabeneri tukoligia na Nyasaye b'emiganda wa monainwe shalom na Mungu wa mbinguni awabariki tena sana amen. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na keo muntu Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemya gusekero kende gyonsiguro y'emirubiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri yuko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM
secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko ine asama kiaya mbireo sino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomagusi nigo bwale gusirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe bokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko omocha chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseri gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanira okweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bomugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunarero Nsoko Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano umozu batera mabwari Muligeri bwe Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete emerondo kunyagusibero ngori naria se screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa omwancho muligere bwe Nsoko TV igetaseni gen Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Imeye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarike Stephen Mbunde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yako koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongor ko Petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe
Omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na igore twe undango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Mwanchu murigeria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Nsoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Jito murigeria bwegeta sengia Nsoko TV mambia bono no gusaba no kwegena kwanenga kwabokebia gwachakire kwerigania semero byagiritwo gutambeta gotebanga kero kwararire chinga kibune chiga guswarire kiritwo linde nigokora mwakiro munguru ngambi ya mono ikegera na bangi bataitikora litkeri kolene tibaranyar bakurikira ni maitemba ri mwabokire neri kuba bari mwabokire mwegwete mebere bya mutaigwete semebere nere bya bari boigo mwasiri abamine mambia bono na nenko batebinganya sae nabwate ogwancho kuyago cha samagi maito na ndibuna butambe tunyare to kumusaba anyarika gutikira no iniganga itasaba maito ganga mambia bono manjito muriye nande na iranira sori kinga kingo kwarigania somoro biri Nsoko bwakire tunyare to gusanga tunyare to gusemania tunyare to gotebania asigeta singe tuge Nsoko TV aigani gotogoteba butambe ni gotugunya twasanga naye twakwali bagabno manjito muriyeria kwanyaraga kwena nekerengero kiago ikiye kunyaragi kwigwikana asumtandai to butambe Nsoko TV Facebook Twitter na bego YouTube nogo tunyora butambi mambi yabono tunyare to gusanga tunyare to gotebanie mambi yabono igonga anonsia sore bokanane to swasomoro biri Nsoko bwakire tunyare to gotebania onyore namba ite studio ni 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yomwere 07886663 nere namba ite studio manjito muriyeria asomtanda ito Facebook na nabo kubeke kerengero kiago tunyare to gusanga naye mambi yabono totebi na kwabokire aboroki wambagende to kwenda skuru naboni go manjito muriyeria bali barasumu chu Nairobi nindo chembrani gega saine gotwa emambi yabono bali twatwereri no yetu ikiremeremo twakiranya saine arombi yamone kiagera mu chu Nairobi kero kwanyaringa wikira semeremo ngokora mwakiro munguru ngambi yamone kiagera manjito muriyeria amache ni gari kirase igongonye wikira semero biriago mbiyamono sana bali moge asene kwenda chinga chino mwalenge emerema sobot ko bwalero bwego to kumwakiranya saine ngambi yamono aborokia chinga kibine chika kabe maisobeke sweta buno moiboli ke omwana oje sweta lenda nyarika wikira nase skuru na kubeka amasoma ibnaganiri kulene nandi narasomega tia bali batsomire ujumbe asomtanda ito Facebook tunya tugusikana barbo amo machito murigeria itukuya butambe ngo tebango cyakana bali batumete kurwa kubatumita abatangani babogete bakabeke erwaka rwabaturoche lameko mari bagote bluetooth senior kura marani bochi atebanga watching live nabo igomugaka kera gitaote ba congratulation wakire bya mono sana Charles Rwanga ote mwalimu Charles Rwanga kuronyamira county Kenyarere basement no mongino Jacqueline kwamboka ote banga well tuned Wednesday edition ditukulia tokote banga WCW Women Crush Wednesday omuswati anonsia sole bekobo kombe mogongo nando nyale ko wikirana semero biriago togotebanga nichika kichinde cyo gwetoma autebanga Weldon Nyaure Sylvia Mora Rafael Misuko Lavi kwamboka Jacqueline kwamboka bonsi basome yo morobiro Jeria kerwa oteba Women Crush Wednesday kurwa ngombo manamba Byron Kingdom ko Nsoko TV na Nsoko TV na Innocent na Diana mbaka Nairobi Pipeline no monga koe
Ben n'abana babo bakuru kwanga Masdiga na Macdotak na bagaba iboli baye Ongeri na Mariana Musobesu na Clinton Ondigi na mashabiki onsi ya Soko TV asebanga maso ime yomorobira Soko Bwakire Barnabas ke basote bakura doa Katari Weekend Soko TV Innocent na Diana watching live. Asante sana Jeria Kerbagote banainde sure God has good plans in our lives. Test and see the Lord is good in Jesus name. Amina na baote baigo. Asante sana Krandeni seke omusorwesu, good morning. Krandeni seke omusorwesu kora Nakuru City Salams Club goikagachiba sobo agotebanga watching live no ari miyo morobiri agoteba butambinga Soko Bwakire nensoko neyemo boigondo cho Princess Makalda ateba Bwakire buyakuru wa Miroka na biga agotebanga aikasi ni abune Soko TV to waisekorusia Elimot P oinere Krandeni saotebanga to segetane nande to soimiyo morobiri Soko Bwakire Vincent Gekonga ateba Bwakire kuronya Miramanga Soko scheme tuned in kama kawa tukiwa na Joshon Songo, David Modiasi, Maricho Mchelsea, Jose Msmokis sawa sawa. Batromeo Momanya oteba Bwakire oyo Momanyi na sporo ekuranya nchonolinya sae no moneno tuanjire twaroli tukolinde tiga imbokia mashabiki onsi ya Soko TV otebanga no ali imeusi na Kenya yonsi omanjito mulgia. Asante sana nabegana kumochera otebanga shikamo Soko Nyasaye onganchi naroli tukolinde from Isebania boda kuganiria banafunzi bonsi ba boda Hira Academy emambingia autebanga babe komoki asama somabo nalyo bogima burabo bya asama tukabusyo majito mulgeria nyekoro muiboli chinga kimne chiga genda gusigeta boroki wabo no ena boroki asискuru basegete babe komoki atole setamu ya kabere aboroki wabali baguchokora matemu aba form 4 bonsi tubaganiritia maya bonsi bali baguchokora grade 6 grade 8 baka grade Alionsi omanjito mulgeria no enda bali asискuru matemonsi tobaganirie nandi mubwate gitabu bya ndo chago tebango ganiria mama Ruth Patromeo Momanyi bana baske baso Nigeria Kerbo emambia enyororo Fred Moga oteba Bwakire bya piko rwa St Peters Nyakenyo Misia Misri Call Fred Moga Muturi na omongino yokoro kwanga Ruth mora ndo cheboigo agoteba Patromeo Momanyi no nyani gaiga gusi agotebanga ngotwa igegotwa kurubo tukagoteba yature kurubo tukashinse amachorongo rwagusi Momanyi na sporo ekuronya nchoroni tigamboke ena kumachero muserbesu Jeria Kerbo Nyamori Mogadishu once basemi yomorobero abego Brayo agoteba kurwagusi keroka watching your life docheba igobo sire kurwashinse mochiria chanyantara agotebanga embura nigega seine gotwa sorogongo rwagusi nigo yature Deana yature atebanga yature igoke gotwa igoto gatebanga na masesenia kuri no manjito mulgiria tugende tusangana imambi yabono asomorobirite Soko Bwakire aiga butambe togatebanga nigoto kwali bagayi no manjito mulgiria kwanyara go kwimanya kwanyara boigo wekogokya nimero bitasengi tugen Soko TV naboigo kwanyara go kwimanya gati yali agendete kwenekiwa kurene butambe no gotonyora somtanda ito Facebook imambi yabono kwanyara ko gusangana itwe wasoa asense media yechiga seti twaswa naye tonya to kumanyanga nali agendete kwenekiwa yonge mambi yabona ndo sia sole nane ko tebinga genda usangana itwa somoro bile Soko Bwakire obeke kerengere kyagoro tunyare to gusange mambi yabono igonga manchito mulgeria negati yabali basoira somtanda nabega sina bayityo studio kwera nande ndole bali babekiro ujumbe yabo asomtanda ito WhatsApp noro kobeka mulekerengere yo manchito mulgeria tuanyara togosanga emambia ya bono kolene nigonta itenkwariga nande asiringana lirabo lakini ntara kwarigana asiringana lirabo manjito muliereria nande ntagetengo tebinge mambia bono aboroki wambaga saine gosoa aseskuru baga saine gwetuma bono chinga kimine chigano yatogoteba ngaboroki wababo nabaro bagoteba bagomire bagoteba ngonyo murubiri ryosha turi gukora imirimo kunyara bari bakogera kintu waro kiri tukuri igoro ngonya tugo gushugurike rugo ngaboroki wakabare sikuru manjito muliereria tikababe komokya naibuno moiboli obekomokya Soko enekia bona bonsi ngo na barasti skuru twaro chibo igaboro kiba bari bagire di komi bagasene gusirwa gali nonye batebetenga nonye ne bitabo asti skuru kira baratori bagatebanga akonyora chiskuru chinde chinyinge
tibara nyara bakonyora kira bara turikiri cyabe bitabu akiri monesa guriere tamu ya kabere ni mahitaborokiwa nabaige serikali yitu nigendete kubikomokia korokikene kyabuna aborokiwa bonse as chiskuru kunyara bali bawikirania amasomo abayigonga no nyekore ejirani agugose amate kwaroriro moroki wotigaire ene kibuna kwenda skuru igongo nyekuru muiboli na romano ndi bwensta basugutigara gaiga skuru koringo kwenda siringana lilo bumachito moliera dara somiga tiechu jumbe boigo ndo cherore skuru asichinsemo chama seno nera otebangano alime yomorobiro baka omoiro Mwalimu Charles Rwanga ninkoro cha otebangano alime yomorobiro baka omoiro na dagonte binkwani abarali bonsi ben Soko TV emambia bonando siasibari abarali ben Soko TV na bakwani mwensi boigondo chegaiga koltono twagotebano alime yomorobiro baka omoiro kakamusa otebanga ninkoro chagu ekyababa ainche na korolire nonye tinkoro chiyara kina korolire oteba sisi ni wale hadi tamati notri miyomorobiro ntorigoska Gladys Kerubaso imeyomorobiro Silvia Molala vikwamboka Weldon Yaore bonsi manyale bagosoa asomorobiro tunyare togosangamo asante sana kono manjito mulgeria ndara kwalganya asiri ngana lirabu taito turarenda somo tumokeigo twirane tukoena neri ngana lirabu nabego tumane kogenda namaya emambia bono togendete gusanga igonga sumtana ito Facebook noto live nen Soko TV nabego YouTube noto live nen Soko TV nabako ngenda kubike kerengero kyago nabego sina mu studio tonyare to gusanga tugende gutebani emambia bono. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi magega ya television ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukonyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere silwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asingi chao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV, oboroso bw'omugusi. Mwanjito murigeria asentunde ya kabire ni gotogoswa samaya turakomanye gati yari agendete kwenekiwa kurwa Kingongo korene tugotogo cha kabene kurwa se county ya Kisii ne county ya Nyamira twarakomanya gucakira semnyoro wikachi ya Bisi nali yari agendete kwenekiwa togo cha kabene kurwa se county ya Nyamira nigo mugabana bwe county ya Musinyalibo abetiga kwenekianga gucyari gukora mucando bukobara kwa Mario Gasinye gitari cha Nyamira acyagetie mu rubiryo okorokwa nka drug devolution fund asabetika gotebangane nchira ya mwe gukwenekia buna Mariogo kuba tukwari gucyasinya gitari au mi county ya Nyamira asaba roiri barachikonyora obogwenya nabego kwenekia buna abaroiri kurwa senseme cyongo bwatugera bare obokoryo bya Mwanjito murigeria norwo turabetero kwariganwa no musakito Steven Yarike Mbonde turaronyera senchira bene nataka tu ukwana ritskoria rero mugabana wa Nyamira Umusikamos Nyaribo kirabwato ka Mariogo y'ikishiringi c'imiliyoni y'emo go kinyagitari aime county ya Nyamira nigatebere nka county ya Nyamira niyo yabekire 2 ande mono yo kwenekinga Mariogo bono tarigo chikobora kinyagitari bene wetera umoroberia hasumuntu we Kenyanda Ntobu drug reforming fund rero iga utwacha Nyamira ko launch igende kwa medical revolving fund. Eri fund yeye yenga muna uchimotu bono ndo wikonyora upungufu wa madawa. Lero to launch 100 million ndo to yeye chinde 200 million to weke fund yeyo na lira atware chinguru. Na ndaba ndo witongo waboria korwariwa wikakiro montare chesa sha. Shai karo kwa rechese ya wakanira Mariogo twarigie deni ito akano gorusha na ito kugandira kugorari ukarioka so Nyamira rero gochakira rero ituko ndiyo turatware Mariogo atayenye gitari erinenga ki yaetire naende yaetire ndokonyerera naende ekereke kyo nigo mugabana Amos Nyaribo abetereria aboteneri bwa KEMSA kwerera teneni ng'andri barabeke Mariogo gochiaji nyagitaria eriogo sonsora oboremeru obwabero asegeka KEMSA come we are launching 100 million. And you said you are now stocked 100%. We will ensure that we fulfill 100%. We will ensure that we fulfill 100%. What has come is for hospitals. The next batch for level 3s and level 2s will be coming after next week.
After next week is when? Even next year is after next week. No. We are actually really trying so hard as KEMSA to improve on our order fill rate. We have been, our fill rate was at 80%. I'm glad that you have established a drug revolving fund. Yariboni go asabire ministry yobochenu kwene kinga wakanere amadeni ya 400 million ayu agobori wane county ya Nyamira korengana no moroberio bwo kwena na obobweni agwetera sha is holding 400 million, so we urge them, ask Duale to address that, not another thing. Ndio tupate hiyo nigekerekyo nyaribori tkoria rerene kiringa na che kugora chi machine gocha sinyagitari cha keroka na Nyamira na gotebanga tago cha kuoya ria kubetereriwa no mowaziri bobocheno ya Kenya Aden Duale. Number 2, we are going to install an MRI machine and the CT scans at Nyamira County Referral Hospital and the Keroka Sub-County Hospital. We have, but we have to modernize. We are not going to buy machines at Duale. Tumekataa. Gati ya barayi baikira na robo igoni go babwata ya iga. Kinda ide go sabeke monkeringa ande nage kwane sige kusina liye sidari kumanya akabesa kaje basikaba bako nyora siringe marongebere ngagutenina. Agantu kana kubago takabanya no ndagantu kipiki bana gutare. Ngakubekera ni kubaja kwaka mwisiru mutinyukane ande bakaire gucia ngao igashiri baboneza gutokorera ande yaratenina. Pesa kebekire se budget na ndari his excellence tokona kuona na ki his excellence. Agency yetu pia tutaipea magari na namna ya kuhakikisha kwamba wakati dawa imekuwa ordered na facility yetu inaweza kufika kwa hiyo facility. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Tomurigeria na rayo kurase county ya Nyamira kwegorenga mariogo na chikwene kiwa ngaba roire mbabwate amarioga sinyagitari kolento gosuka mutwe chinga kiaboro kiwa bagendete kwirana ucyasi skuru nigabarundi ababoriwe kwene kiabunanko babali maiso iri kwene kiabuna tibari gucia kubekeme basukano asibara boigaboro kiwa nigo baborigwe ko babatoereru na ko bache bayibori babo chingaki banyare bakabanyorera kibese banyare bagosoa aschiskuru machito murigeria noroboturwa betro kwaniga no musakito kurase county ya Kisii turaronyora centra ya bene kwane gore chintare bacheito munabonega bakosafirisha abana tigatobwatia machika para obwatia machika para road signs chiri obwati ogende speed erengia otokobera abana baikebuya kwa sababu abana aba na baito 20 nende ni viongozi wa kesho igo Montero bonde bwensi tigana na excess bugori abana buya baikie skuru mapema aba driver baito bali more para hakikisha buna muimukiria abana bonsi baito buya agera beke chisukuru omo driver bonde bwensi ole Kenya aga gendi gari yago kule timamu akiri agere timamu ore fresh egere okorenda chikona chisi SPT ebitongo egere abana bonsi baito baike skuru buya ese sababu yake abaiboli morocho tokika kamwa akolige skuru fees nando muntu manya kugunga kinga achari abai ina achari okuminyokera gosene ne skuru okolige skuru fees okolige nango sabaiga abatereba mogendi chikari ngora mubeke gari excess egere egari atwale capacity yae bali bakosibe kinywa chikyabo mupungwe morobo banera karwa akorire gasi kenda tumoka esibyo mubirande mami bokire gasi chitaro nyense moyo chitaro abantu mbaroro bako ibeteli kogendie gari kanyoro monte gete Nairobi akairana are usingizi okabayetama kanyoro for example nabwate skuru ako chikoimoki kwanya ndo umukire gari nando nyichakire kako ikanjira chitaro cha muira onya kwaro sire tigako ibeteli kogende sabari paki gari rara tumoka se sababu gari ega nonya kebwate poti mune kwa kanse nayo monye no kuumia ese sababu omutajiri ara kate chibesa lakini obogi mabua bwansi pine gari na bali mogeti na obubwata nikuche kwa madriver na ma conductor
naomba sana sana makondakta wakuwe na heshima, kwa sababu unapata kuna wakati mwingine unapata mzazi ameleta mtoto kwa stage kumpandisha gari, hapo nasikia kuna wanatusi yasiyofaa. Na sisi madriver tukue waangalifu katika barabara kama mwenzangu vile amesema, tuendeze gari kwa ile speed inafaa kuendeshwa, ile ya michuki. Na kila mmoja anajua sheria ya barabara. Ukiwa kwa barabara naamini ya kwamba umejua sheria ya barabara. Watu wakue waangalifu, tufikishe watoto salama shuleni, ndio tuweze kusaidiana katika uchumi yetu ya Kenya. Matatu ya itondo chenga biashara evidence sana. Ikare biashara evidence na ngosaba. Abantu okoraganga chi principle motokonye please abana baito komoranje basa kwaseri kure school sasa obugima bwakongere pi nchebona muno moibori ti ndaro biashara mbira babuya igo bana mbarache nende gento kende nchebona muno moibori timbwati pesa neri baganta itekoenda nchiko sabira omwana obugima bwakongire sana ntobwati pesa nende nonye serikali y'abantu bakonya kuruta amagena na yamentire binto na mangana aria karega aria sabarabu na aragereta amaguta yamentete igo muntu tobase goita serikali na nero yamentira amaguta Wanjito murigiria tugusika mutuna kwira na county ya Nyamira niga abantu babira baro musacho yo mu myaka 25 no muswate yo mu myaka 35 nigo bautitia makweli mu baso bweri tkurigoro ase banyarite bagutaguririsha yegarie ya moya salon asinsemo cha Shifri Nyamire town ase konya batamire ne kibese cyo bagoteba nigo cyarenge kiribu chimi isato asbate biro manjito murigire kwenekia nega korekyo mu bisomo nene bwa abanyanyimbo ase sub county Nyamira South ebungeyo ya West Mugrango mo DCPP Benadatema niga tebire buna nigo bacha kirobo nengi kwenekia buna abakora bugose ababegwa bukunyara bali bakubekwa byara nabo igo egetambokero koirwa asentre abene. Mimi naitwa Mr. Bernard Ateba, sub-county commander, the sub-county police commander Nyamira South. Leo wakati ya saa 7:30 hivi tulipata habari kwamba kuna mtu hapo karibu na Shivling supermarket ambaye alikuwa anapigwa na umati. Maafisa wa polisi walikimbia pahali pa tukio, wakapata kijana mmoja anaitwa Alan Chore Okuku, kijana ya miaka 28 kutoka Oyugis, akiwa anapigwa na umati. Walimwokoa pamoja na mwenzake anaitwa Gladys Adiambo Omondi kutoka mwenye miaka 37 kutoka Sondu. Ilisemekana kuwa walivunja gari ya Bwana Ernest Morara Ombete ambayo ilikuwa parked hapa town, na huyu Ernest Morara Ombete alikuwa ametoka KCB Bank hapa Nyamira, aka withdraw shilingi 1,300, na wakati gari yake alipark ndio wakavunja, wakachukua hiyo pesa. Walikuwa watu 4, wawili wakafaulu kutoroka, lakini wawili walipatikana na wako kwa seli yetu hapa. Tunatarajia kuwapeleka kotini kesho kwa hiyo wizi. Jana kulikuwa pia na wizi sehemu ya Kebirigo, mahali watu walienda kwa James Mayaka Ngongechi, wakamdanganya wana install CCTVs, wakamwomba simu ati kuinstall app, alafu wakamuibia kama shilingi 6,000 hivi. So inaonekana ni kama kuna kikundi ya watu, naweza sema ni conmen ambao wanahadaa
wananchi na wafanyabiashara. So naomba wananchi mkuwe macho. Mtu akikuja akuitishe pin ama chochote kuhusu simu yako, usikubali kudanganywa. Manchito Murigeria kwigwire kurwase county ya Mera kurende mbiyero Manchito Murigeria naro kwa abantu basikie ibintu by'abantu ekyagera chinga kibine chiganaro chinga kine chimbe kurento gosuka mutwe chinga ky'abantu bagendete kubwata chikura guse chinga kyo Manchito Murigeria chomoerio litsukurigora na lyenge chinga chomoerio cyo kubwata ekura bono nigo moroberio yobo kubwata chikura betwe gwika omoerio kwetera sekyombe gichimbebe nobochori IEBC ase batebire buna na lyarenge litsukuria omoerio litsukurigora tariki ya 25 isato bono nige gatia baraikuru ase county ya Gusii batebire binenga egatia bali banyati bakubwata ekura nigo bale kerengo gya 5 na ibere 70% na banyati bakubwata ekura sibabulire kyombe kya IEBC kwene kyabuna nko bakere chinga ke abamenyi bechisemo che county ya Gusii nabigo imense kwene kyabali batanyati bakubwata ekura gose batanyati ribaga kunyara bale bakubwata ekura yabo Manchito Murigeria boigo nigo bakwaniti goro ya magendera bete gosagendete kwene kwa county ya Kisii na komochia abarai Ngo kwana ego nkoro kwa Duke Nyangena oyo kurigie kirogo kyo bunge bwa Bogetutu Masaba the year 2027 enataka nkwanire ngane yo ko register voters nimanyete abantu baito abange especially Nyamira na Bogetutu Masaba in particular numbers chito njiringi ya kero na tara constituency ito matuka elere saba guchmaega na nyorire mechande menge tubugate idea litali ko register bantu baito mbabwate bibande aide bibande byasirire bitara replaced gusabana baita abande babwate bibande 6 months down the line bibande bimbiracha igo nataka gusaba serikali eteme kune kunyara kuinishu abana kare babwate bibande ibi bibaikire mapema egere banyare kubwata chikati na ende nari gusaba serikali igenga charge ya 1000 ekero umuntu aku replace AID esirete bari wanchenga kiye yechikura bayerusi orro egera abantu bari replace AID egere banyare gwaka chikura so that their democratic right is not trampled on. Na inata kubayinyuriga nganonye to gusieka litukuria rero amangana yogo bwata chikura bado ntubwate registration ya genderete at the constituency headquarters buna into abantu Bogetutu Masaba kabera alimanga alafu na office ende yonsi ya Huduma Center aso muntu akubwatera chikura continuously etarigo gosie kubune ya mass registration ya kabera rero incho yonkoliye ekerogo kya Bogetutu Masaba na ligereirie kere narorire ngantu bwate gap sia soburaye bwetu bwa Bogetutu mo especially abana baite basari bakonyora igere kibese chinke mono ukagera ngane fair tu yogo chire school tali bese ora kan school fees tuarorire chipara chitu buna chisaligete tuarorire buna school chitu infrastructure embe naende tuarorire ubugambi butariko consult muntu inale gusabanga abantu Bogetutu Masaba 2027 kegoika monchole inche igonda abekingo consult abantu bonsi egera abantu bachore gintu bakamagendera ari batagete tali kwa muanga lero ni chichonda ete kwagacha kwanda kwagacha chicho usi chief's office without consulting abantu I would igonda chense guikaransa na abantu kere location abantu abanyene bachore gintu batagete gokoreru namanyaga kubakorera biyo mono sana Manchito Murigeria mukonyi bumura bense kidura kindike ni gaboli tio kubolia guchiase abakenya kulinda na kubasika bayiboli chinga kibali moyo nigaya kwanetaya kurasomo igabo kumusabira nyagusiro mugaka Edwin Kipchirchir Koech oyo kabeire omominyo kigiata yechimbero cha marathon asomo yiga okolekare time
ya ekanisa ya Africa Gospel asibaigo mujigo jobetko kolikana imiyo mucho Nairobi chinsemo chiakale nigabolya basai kwene kyabunanko basikabale abayiboli babo Gagukwana somo yego nyagosira kindi kiniga teba buna osiriro musani w'engencho mono oyorenge na masikani ase amate yaye nabo igo gotwaro bwa matobuya ase familia yaye asate babuna ni igo arorekana ko munyanguru oyotarenge kubanyora. Na wamekuwa marafiki wangu wa 30, marafiki wa karibu. Na nilikutana na mzee hata siku ile tuliapishwa kuwa mawaziri, mimi na Davis siku hiyo akiapishwa kama waziri wa Kawi na mimi nikiapishwa kama waziri wa usalama wa taifa. Tulikutana na mzee. That time he was 90 years old and he was looking very strong. So nimeuliza Davis, ile picha ya mzee pale ilipigwa akiwa 40 ama 45? Akaniambia hapana, hiyo picha imepigwa mzee akiwa 90, just 3 years ago. Waombelezaji wenzangu, mkiangalia hiyo picha inakaa kama ya mzee wa 90 years. Look at that blazer. Angalia hiyo Godfather. Ni vile tuko katika maombolezi kwa sababu tumepoteza mzazi. Ningesema ukiangalia huyo mzee ni fire. Sinoma sana. Daddy looks 40. Manjito Morigeria boigo togosika mutwe nigo muraibense ya Kenya nere agenderete gukwanira guse. Manjito Morigeria nigo muraibense ya Kenya muski William Ruto litskoria igoro abeteka gwikirana chinsemo aimiyo mucho Nairobi asabetega kubagikiria abameri abaye serikali asatebete bunati babwati agenda ndio siwe cha 790 naboigo nigatebete nganali no gosemeria ngasu mwako gocha nabeka gochorwa asintunde ya kabere. Sasa niwaulize, unajua kuna majamaa hapo wanajaribu kushindana na sisi. Wale majamaa wako chini sana, wako down. Nyinyi mnanielewa? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati nikunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya, si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya. Wale majamaa kazi yao ni matusi. Kazi yao wako na hasira mingi. Wako na vitimbi mingi. Wako na kiburi mingi. Na matusi mingi. Lakini agenda hawana. Mpango hawana. Sera hawana. Agenda hawana. Ni kweli ama si kweli? Kumbe mnawajua wale jamaa wa matusi mingi na kisirani mingi na balaa mingi na vitimbi mingi na kiburi mingi. Mnawajua ati mpango hawana, agenda hawana, sera, agenda, maono, hata akili. Salala. Ni kweli ama si kweli bana? Sasa niwaulize watu wa Kanairo. Kama wangekuwa na akili, si wangewacha matusi watuambie sera yao? Kama wangekuwa na akili, si wangewacha kiburi watuambie sera yao? Kama wako na akili, si wangewacha chuki watupatie maono yao? Kwa hivyo agenda hawana, mpango, maono, sera, agenda, hata akili. Basi hiyo ndio story yao. Nairobi oye! Nairobi Morigeria huino muraibense ya Kenya muski William Samuel Ruto nabatebire ko igurenga goiterasi nkora chaye butambe agotebanga bali bakumwamereria mabwati agenda ndio nsugucyase abakenya nabigomba bwati sera sawoteba wikira Manjito Morigeria nganonye na kiri abo tikiraniti kuri no Manjito Morigeria
ne chinkwana chomora ibense ya Kenya konenda sirit kolia lero ntaitengo ira siringana lirabu nago tebingano nyetwanyurwa wekana liko kwaringana lirabu tunyare tugusangana imambi yabono naringana lirabu manchito moligeria liko tebanga abantu mbama isomyoyo etamanyaini naringana litulit kolia lero abantu mbama iso kolende myoyo etamanyaini manchito moligeria naringana lito lirabu lituko lya lero tumaitia bako nyara kogonga kiresimi usonyare kugukwana na inche weterase enamba etio studio 07886663 078 mara kabere 6 mara 5 na trinere namba yomwere nabo kunyara kugwa kesimi ocha si studio nyara konte binganga kiringana irira buri gukwanira kigotebanga abantu mba maiso myoyo etamanyaini manchito moligeria abantu mba maiso myoyo etamanyaini naringana liturira buna gotebinga tugukora maya kunyara turi tugusanga kulinde boigona bakogenda gusanga na into asumtanda ito Facebook oikase enamba iti studio na bigase nsemiri ito ya WhatsApp na bakunyara ko wake simero nyari ko kwana na inche mambi yabono na bigo emambi yabono manchito moligeria twabiri tugusanga na igati yali agendete kwenekiwa chinga kibego togoswabo na sensemiri kurkwanga chika seti kule tutaraswa na bakunyara ko wake namba yawo na bakunyara ko kwana na inche gutira sinambi iti studio onyari ko gotebinga kiringana riri go kwanira ndoche baigo kirandeni seki yo musoribe so ateba kirandenis eke yo musoribe su korona kuro city salam scrap wikaga chiba so ateba good morning Innocent na Diana good morning to you baigo ndoche gaiga sinamba iti studio mugaka kiragitanera gotebanga bwakire no ndime yo morobirio mbaka omwerio asante sana baiga sinamba iti studio sezemo ya WhatsApp kingenet konganye simi yago aigana rondo che ujomenchiroro narasoma Fred Moga mwalimu Fred Moga tebabu wakirebia kurwa St Peters nyakenyo misia emisi dikola teba no mognoe Ruth mura no bali meyo murobire mbaka omwerio abego WCW Tuoro en Soko neye Modiana na Innocent nera kurukwa bana baske basokoro dawa Katari go ikasobo nyamasibi pamoja na Lawrence Kekonge, Mam Josephine Kekonge, Joshua Mbiatrimba, Kevason Kirwanda Best, Sheira Kemto, Salomo Nyoni, na Bego Rogers Nyariki, negatia bandao tebanga na mashabiki on SPN Soko TV, baso imeyo morobirian Soko wa kiri. Asante sana. Negatia balibagende tugusangana itu mambi yabono, boigondo chikirandeni siya otebang kwani Innocent na boigo, kwani otebang kwani rio mogaka, kebatiga wa motebinga bwakire kebati wakwani wando sia sora gotebanga nkobolinga bwakire tebirenga bwakire byakore no manjito moligeria katoka sene gosangana na bakogenda kubekeka ruaka ruago use ujumbe roche baigo gaiga Edina Monali oteba kutoka Kisimarani Masakwe niko ndani fast ready Doris Nyagaka kuremba kasi pipeline ya oteba niko tuned in mochikoro bweri biri ya babanera otebanga watching live na bego patreme mumanya oteba nabo nabo tukungainwa marioga chire chinyagitari lakini atayopi oyunere patrome mumanyi kagitengwetera kwa gwasio likolia kwa moroberi bwa kubwa tukamaliogo cha county ya Nyamira wetera asomo gavana otebanga abaraya bange nigo bakongaina kwa nyoranga tayo kolende patrome mumanyi ntochiko kumanya usamalioga inaro ikiagara ntonya togwikirana akora muna kunyaraga kubekwa na bego kubwa tukakorene Bluetooth senior na bego Bluetooth Edwin Makolera oteba incoming MC Edwin Makolera mba bonyamatuta ward tiondene mbako mwerio naleli bonalili nera oteba wakire se kuronyali bali bonyakoni bonfencha mobisa oteba kurwa kirwa mosocho no ali meyo morobere wika omoero kirandeni seke ya musolwesu oteba watching live corona kuro city salams club millionaire mtarajiwa good morning kurwa regen wakire bya Brayo oteba kurwa gusi keroka watching you live patrime mumanyi atebe mbura negende tugutwa chinsemo chiria chia gusia otebanga nigego twa bokia eno kumochera otebankoganiria mama Ruth patrime mumanyi bana baske baso ime yomorobere nanda kubaganira tukoligia Fred Morgan era otebano alime yomorobere bwego Vincent Kekonge otebabwakire kuronyamira manga en soko scheme atebanga tundi kama kawa bali na Joshua Nsongo David Moriasi Muricho Chelsea Jose Smokis Grandeni Sauteba Yukasin agutoba sigo kuna Elimoti Prince Mkalda ateba bwakire bya kurwa miruka na bege Misri Colnera otebanere bwakire bya kurwa St Peters nyakenyo misia ateba nkwaneri Ruth mura
na begondo chigati abali bagende totuma ujumbe cyaba kuri ngwikane isomo Mwachito Mulyeria na otebi ngali tukulia lero lingana litulirabu ligoteba nga bantomba maiso mioyo etamanya inina lingana litulirabu litukulia lero nabukunya ku wake simi ase namba yetu studio ya 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoelio sangena itunyara ko gutumanyinga na kiringana lito likunyara ligukwana bantomba maiso mioyo etamanya ini bantomba maiso mioyo etamanya ini lingana litulirabu mambi ya bono Mwachito Mulyeria nabo gwake simi usonyara ko goteya somtanda ito Facebook boigo obeke kerengere kya goro tebinganga kikwabokire aboroki wambagendete goikira nasi skuru igonga nonyora ng'endaracha nerere gagwo etari gweteka tebi aboroki waberende mapema rende nonye nabaiboli kera bagotori chai gali kwanyoranga emioyo yabonera sagia Ndoche Vincent Orina kenyura teba kurwa iranda pamoja na baigo ndoche Paul kurwa semo chiria chia nyantaro no ali miyo morobere mbaka omwere kuri Mwachito Mulyeria taitina ndenda kwaligania tunyari to ikase semo ye chikaseti tugenda usanga naye kingaite simya ona bukunyara kugwaka tunyari to gusanga kuri nasibono torene mutumo kweta ikeye mutunyari to kwirana toso asensemo ye chikaseti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Tomu chago tengere merobere ito yogosemya na gukumenya gukorekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari no mubwekano onye kubwatari bolyo obosemya gusekero kende gyonsigure merobere ito Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV oboroso w'umugusi obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatale icyobutindo Samakia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomugusi nigo bware gosirwa nobolemi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi
asomoroberio wikiage kiomogusi nobe gokumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko omocha chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabangi nabanyika eriko kwanera okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Soko Soko Yegoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya jire ngumanga bunalero eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Manjito murigeria eye nigo tukuyikentunde ya gatatu astogo swense mu yekigaseti twara kumanye gati yali agendete kwene kiwa kurwa chingongo au miense na iskuyense ya Kenya kulende butambe nigo tukumanye gati yekigazeti kiri tokonyora se studio ito manjito muriginande mo director ito kubekere gago ase screen yago na butukunya togusanga kulende ro cha gazeti ya Daily Nation egaseti utame gutwara soko boko kwane aigari gutukuria rero niyo gukwanira igoro yingane yo goichania yo kuyabana boxe aboroki wa CBE asbabote bo manchito muri wikira boniga asaboroki wabane ego konyoranga umoroki wano yomo umanyite gosomige songo nabego gukora kisabu asbabote babono murobirio CBE nigo taikeraneti nabego ganiryo rigereriwe no enensemo yege songo bagote banga aboroki wabange tibari kunyara bagosomige songo kuleni ngo bago struggle igonga muchano maneno rasensemeri kisemyo yoganiri kurigerirwa asbabegete birengo au biri aboroki waba kunyara bo kirania masomo abo nabego una banyate bagokoria samate mwaye bete kagwita okuba kwanete boigo igoro yechi county au chiria chibwatu muchando yuasane no mwanchito muligira wega gazeti ya Daily Nation no chingo kwanera bali igoro yomo wakiri Katwa Kigen oyu abeire kagokora asabisi yo muraibense nando beire bagotebanga bono muraibense nigabeire client yae nane nigara chikobe client oberika komokolere mirobiryo nabego koba advisor yae kulende bono kirago chigikira nase abetika wikirana ase kegambero kennego se Supreme Court manjito moligeria akabaga kulingolirwa ase bali kuligia libagerio kulende akabaga kuborirwa egati y'amaborio ngano chikwikiranira abakenya gusekera tokanga omuraibense nabwato muchanda soba chori bo mwako gocha nigoresuke gosononyare kugwikirania abananchi okogani kwabo kulende gwitira senkwana yaya nindo chigagotebanga nabwati Richiko yo Katwa Kigen manjito murigeria boigase gazeti ngo bagokwanira igoro yeritsukorio moerio tie kyombekirie kyo bochori ne chimbibe IEBC babete bagokora goseta gotebanga nali babyalengeritsukorio moerio kobase bali kubwata ekadi yabo bagotebanga wetania abantu 2,250 nigo banyate bakubwata ekura yabo nabaigo at least ekero abanyate bakwirana ase emeromo yabo bakaba bakuburikia abantu ekura nigo banyate bakorikia omanjito morigeria abantu emilioni yamo nugutaisano isato abo banyate bakorikiwa korende togotenda se gazeti ya People's Daily nigo bagukwanira igoro ryo muraibense ya Kenya bagoteba boniga nigo tutaramanya guse nigo arasomo chando asabagotebanga ekiamakiri kya ODM gwikira boniga nabaigo opposition tituramanya nga ninga ibago chikobera gwikira boniga
asibagoteba nga United Opposition nigo bagendete gocha asenchireria gusas chimbiro boigo nigo bagokwanira Mwanchito Morigeri gazeti ya The Standard bagokwanira igoro y'omuraibensi ya Kenya na boigo omwakiri kagwa katwa kigeni inagotebiri litsukurebera igoro abetega kuborirwa amaborio bunaberiga komokoliro omuraibensi ya Kenya emirimo abere advisor ya ina bono kirachitiko ikirana sekigamirikyo igatia baria bakorigia oburaya se Mwanchito Morigeri litko igoro babete bakoringori wakore nuna nagotebiri no ina gazeti ya The Standard nigatebiri ngana nachikubwa trichiko kiagera bono nachiko ikirania abakenya emirobiri yabo boiga gazeti ya The Business Daily nigo kwanira igoro emetinyebere kurwa chisegi cha Irani chisegi chigendete kwena kiwa Irani kose Middle East nigo bagotebanga uchumi yensi ya Kenya nigerigere gochia gokonga Mwanchito Morigeri negatiali ya gazeti asiboiga gazeti ya Taifa Leo kwanira igoro ye chisegi bagotebanga ni vita vya ngome aiga nigo bagokwanira igoro y'omuraibensi ya Kenya bagokwanira igoro y'omuraibi kiama kiria kia ODM Buru Odinga bagotebanga boniga Mwanchito Morigeri niga manganara makong na bigo nigo siasa chensi ya Kenya chirachi kurigererwa mono asibabegete pya yae muraibenso Buru Odinga matakarwa Kalonzo Musyoka Rigathi Gachagua na bigo gaigambo babegete yokorige kirogo ky'oburai Fred Matiang'i negatia yase igazeti yo Mwanchito Morigeri kolende chigaseti chiri bwanjite gose gazeti eri bwanjite nabakonyara ko wesomera irunyari go kwimanyia amangi koreno Mwanchito Morigeri bono ntaite ngwere wikase gazeti ya The Standard asabago kwane nagote yomugano monene nigo gokwanira igoro y'omoroberio CBE onye kubwata umwana ore CBE taiteri tukoria rero tutebi Mwanchito Morigeri gusinyara areka gusoma igisongo gaiga bagotebanga aboroki wabange asomoroberio ryo CBE bagoteba saboroki wa batatu gazeti ya The Standard yo Mwanchito Morigeri nigo bagotebanga ase gazeti ye page ya ntangani umugano monene nagotebyo gokwanira igoro y'omoroberio CBE bagoteba saborokiwa batatu okonyoranga omworokiwa maybe no yomo okunyaraka gusoma gazeti gozga konyaraka gusoma omoroberio bwesabu mathematics na bege gisongo asbagotebanga gwetania gwetania borokiwa bange barasti skuru ebirengo bye 2025 bagoteba nabuba agati ya borokiwa bari ku Rwasti County chiri chiwato mu chando cha West Pokot Rukana Isiolo bakunyara bagosoma nabego bakole sabu iyo nabego bagoteba imiense ngima aborokiwa gusekerengo kya 2025 nemo n'ugutaisano isatu nabakunyara bagosoma gose bagoikirania amasoma ali bakerengo kiria exceeding expectations gose meeting expectations so Mwanchito Morigeri bagokwanira igoro ye grade kia isato bagotebanga nabarabumba bwato mu chando konyora aborokiwa bange mbaramanya gusoma egisongo onye koro mu ibori ultimate gwikira boniga omwana gosengo nyaraka gusoma egisongo boiga gazeti ya Mwanchito Morigeri ngo bagukwanira igoro yaborokiwa baliana gotebyo mu rubirio sha obirego korento mu chando bagateba ngo cye bari kunyara bagwikirana aseke gambiro namego kwenda somogiro korende ndo gazeti otebanga bono nigo banyorire omweso kiagara mbanyate bagotegera rucinchira korento Mwanchito Morigeri aiganirgo bagukwanira SPG ya gatatu omoroki woyomo obete gakonyoro mu chando West Mase county ya Kisii asakuru kwanga Isana kinyorokia Isana Mwanchito Morigeri bagukwanira igoro y'omoroki woyu Angela Jemtai obete gakonyoro mu chando Westima ekerali kwanikera chianga bagotebanga estime kanyarage ku mwaka chepkemo inigali myaka 22 nande nigali nga mworokiwa we mworokiwa se skuru eyo nabigo Mwanchito Morigeri skuru ya Kisii eyo gose University ya Kisii nigali nga so mwaka yokane kurende akabaga konyoro mu chando USS manyanyatige ku mwaka kweka gosiria obugima bwaye bagotebanga asenyomberi amenyete babwate ewaya bagoteko yerukanga naked wire iyo nyatika gukunekera alikuwa nikira chianga cyaye kurenda akabaka gosiria obugima bwaye nabige landlord kurukwanga Joseph Toroli nigatebirenga tauskaniti no gusira kwaye gusinonye ne chiwaye chistaringe asara agiya kuri no Mwanchito Morigeri ngababolire abantu bali babwate chinyomba cyabo banyare bakwenekya bunestima nerasagiya banyara bakurenda amayima yaborokiwa bali barasti skuru
no muganura se page ya gatatu gaigase gazeti ya The Daily Nation abego tokwenda se page ya kane machito murigeria ngo nagotebiringe gukwanira iguru yo morobiro CBE asega setiye nigo bagukwanira iguru yaboroki wabange bagoteba gwikira boniga batari kunyara bagosoma igisongo nabego gokora morobiro yo okoro kwanga mathematics morobiro bwekisabo machito murigera wetera sekiombe kiria kyanek tokorokanga Kenya National Examination Council nigo batebiringa aboroki wabange nigo babwate kigapu kinyinge asa masomo aba CBE asokonyoranga aboroki wabange tibari kunyara bagwikirania nonye meeting expectation aboroki wabange tibari kunyara bagwikirania kurende nigo batebiringa bakikorigia cinchira cyo kwene kyabuna aboroki wangu cyo bari konyora amasomo abo ekero barabake igonga kero bari grade kiria grade ya egetangani ya kabiri ya gatata sabate bangano embali bari asi grade ya gatata bange babo nabakunyoranga tibari kunyara bagosoma mwanchito mulgira segazeti ya The Daily Nation narabago kwanira CPG ya gatatu nabakunyara ko gwesomera subwagale nabegonye kurombo iboli nabago tutebyanga gwikira boniga nga kiro cha masoma ya CBE ngaye anyarire ka wikia aboroki wabo haigamba begetomo baro nabige birengo PH County abuna boroki wabakunyara bagokori ndo chigayigamba begete county ya Nandi ndarora gose county ya Kisii county ya Meru mwanchito murigera aigatindara county chito kosenchi bwato muchando kurende gukwana bari county ya Kajiado Nandi negatichi county chiria boroki wabo bwato muchando yo boigase gazeti yeto gukwanira kisemi gukwanira barenga etamwe ya kabere bagote bangano nyaboroki wabachira chiskuru nigere etamu ebwate ayaye bagote banga etamu ye nigera chiko kongera aboroki wa chiskuru asabate biringa chiskuru chiriye serikali wekira boniga nigo chibwato muchando wechibese asabate biringa no hina boroki wabanene bechiskuru icho ngo babwato muchando buna baguchikunyara bagwikirania amasoma chiskuru bagote banga wetrase ekyombekeria gya Kenya Secondary School Heads Association gyekurwanga kesha nigo bagotebanga besenchiyo cyabo tukirgo cya school no ngo cya sabali mu abanene bakwene kyabuna emirobero yonsi ya school ngo cyeri kunyara kewikira ni gwasabatebire bune serikali yeganiriye bwatukikibese icyo banyare bagosomi asabatebire boigo nonye naborokiwa aschi school abange babo manjito muryeria twaroche kero cy'isukuru cyari ko igoro abange babo banyarti bakonyora support yo goswa cy'isukuru kini bano bagotebanga nigera kongu asaborokiwabo koswa asese skuru banyari kogendera n'amasomo abikegera abange babo basoire batabwati kibese igento giyo chikolento muchanda skuru nabo gosomera sobwagale manjito muryeria omugano yara gazeti ya The Daily Nation page ya kane boigo manchito murgira togo cha CPG ya gatano tutaraswa CPG ninge okwanera igoro ya kyare ntaitenko nyolinga abuna litukuri igoro twanya tokora omurubiri olyo bwo kweli kya gwechukura litukuri igoro lyange tariki 28 tariki 20 na isano isato alyangi tukuri omwera sekyomikirya bocholi ne chibebe kolikia abakenye kura igonye kwanyoletwe tumaitiko semwanjito murgira abuna babori gwe banyari bakwegora sintundi akabere banyari bakwegora kolende boigo ndo chigaiga ekyombekeria kyare Kenya Revenue Authority nabarubo mwanjito murgira litskuri goro banyati bakwigura semeria yogo file tote banga filing returns tetenko nyolinga no morobere noro chakiwa senchira bene boningana bokonyara gogo file returns chago aswe esimi yago kogotumia esimi yago sensemo ya WhatsApp igo mwanjito murgira around yeye bagotebanga kene nkiyo gochikunyara kogotamera kinento nakwenyiri ngo irana ndega ngo tebinga kiarenga kibakwanira igoro yamatemu kurende tokogenda segazeti ya The Daily Nation page ya gatano nige gukwanira igoro yo muwakiri okorokwanga katwa kigeni nigarenge gatie chino mini chiria cyarenge cyaceta sekigambere kenene bagotebanga igani gaberiga komokolero muri ibensi ya Kenya emeremo nande nigabere advice ya enero beriga advice muri ibensi asibono abetega kubori gwaguri tukurigoronga karanyare gakwegwa libagerio osenachikonyara kawikirania emeroberi yaye kurende gwetera senkwana yaye katwa kigeni nigatebetenga ndaligo cya kurigeria client yaye mwanjito murigeria tari tukurigeria ngaberega komokolero muri ibense emeremo kore nachikone kyamuna nachikobwatia lichiko
eri kwendekia buna nachigwikirania amaganio y'abananchi igase gazeti ya The Daily Nation nigabori twenga asoba cholwo mwako gocha erabo muraibwense nabwato mochando nabego chikura nchigotwara omochando kolendega igani gatebe tomwanchi tomoligeryanga nachikobwati ali chiko asabetega kuboligwa gusinanyarega kwerusanania kolenda gatebere nigarache kubwata richiko wanchito mogeria mwana wino arase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano namukunyara ko gwesomera asobwagale pendinde page ya gatano nemo nago tebinga litkoligoro hali alenge litkolio moerio dio kolikiwa ekura tumetinga uko kadi bunabotame bago tebaniko kadi nali alenge litkolio moerio manchito mogeria tumetiko senkweli kolendeka igamba ligeto mobaro wigati y'abantu bari banyate bakwerike Korati County au ase bono to bagotebanga nenchira yamo y'abakenya kuyarigania sobo choli bo mwako gocha bagotebe gati yabaria banyate bakwerika ningo balenge milioni 2.5 bali banyate wekera litweri lya Jumanne litkorigoro ngo balenge 2.5 million kose target yo manchito Molgeria ningo yarenge 2.5 million kolende bali banyate bakoregister ningo balenge 1.87 million bali banyate bakwerika eyuere gose eyuere 75% yo manjito Molgeria kerengo kemeronge 5 nebere na isano 75% gati ya ari abatagete kyari batete 2.5 million bakanyora bakolikia 1.87 million eyuere 75% asbago kwanire gati y'abantu bali banyate bagwesokia nako henekia bunanko bwata bali kura aiga bagotebanga ase omwako etete egati yechikura chiri cyanyati chikobeko muraibense ya Kenya abisi Moski William Samuel ngo cyalinge 7,176,141 eyalenge 50.49%. Raila Amolo Odinga nera kanyara chikura chiri 6,942,930 eyuere 48.85%. egati chikura chiri kerabako bakoligerio mo baro manchito Molgeria y'abakenya bali banyate bagwake kura wekabali banyarete komo bekabisi omuraibense asbagote banga chikura cyabo mburito Moskerela Amolo Odinga oibono runyagosira ningo cyalinge 233,000 votes icyanyarete gakomobwa omuraibense ya Kenya kamobwa Moskerela Amolo Odinga na chichi miseti kose cyabolete anyale kwa goswabisi kolende batebirenga wetirase ogwesokia kwa basaye nako boli abasaye bamwe abo gwesokia sobonge na gwake kurabono nigo banyate bagwesokia Korati County au county ya Nairobi bagotebanero yari geti abantu bange nabigo egati county kurwa Kiambu Nakuru nabego Kakamega manchito Molgeria county yeito ya Kisini county ya Mera naro chenero yabetike gokwanerwa nonye beteka gwesokia bange kurwa se county ya Nyamira asaba kwanero manchito Molgeria se gazeti ye buna egati y'abantu banyate bagwesokia kurwasi county ico cyabo Kiambu Nakuru Kakamega icyanyati chikolikia abantu bange boiget county ya Kilifi bagatebanero ni county ya Mombasa babete bakwirikia abantu bange manchito Molgeria egazeti ninge okwanere gori abantu banyate bagwesokia na kwirikia ekura eyo ntamaitigo sayen kwanyate kokwenda onye kwabwate ekura gusinkwanyate koko ikasti nseme ico manchito Molgeria na kwenekia buna area tari agondroro igonga nabakunyara ko gwesomera asobwagale olebna egati y'ekikaunti nyate chigosokia osegwesokia nakolikia abakichugora kolendega igase gazeti ye bage kyombe kyabacholi ne chimbebe nkyanyatige gukwanira igoro ya abantu bali batali abakenya wake kura twaro chomo muraibwe kyamagya DCP ligatega shagwa nabage gati abarayikurwase bali ba United Opposition bali bakwameria serikali mbanyati bagote babuna egati y'abakenya mbaroro babwatete chikura lakini batari abakenya abantu mbali babanyati bakubwata chikura abatari abakenya kolende kyombekyo nigo gyesokirie nagotebanga undi bwensi tayo kurwase county ya Trans Nzoia obwatire chikura ekibona banyati bagote basibatebiringa egati y'abantu bali banyati bakubwata nonyene ipande biriye baba bandi bitanyanyara bigo ikirana nigo barabakenya bagotebanga ondetaye kurwa senseri ya Uganda oberiga kwegwa ekibande anyare kusi gakubwata ekura eyongwetirase
ingwitira se kwana yabetege kurwa no mugavana George Natembea uyo tebitenga arorira abantu kurwa sense ya Uganda bagwikirana imiensi ya Kenya na kubwata ekura gote babandi ngo baswerete kurensemo ya Endebess sub county abanyati bakubwata ekura nonye nasomwa kolia oetito 2022 satebetenga nigataito bonengi babe bagokoru amanyenga abantu babwatire kura naba Kenya sibago babete bagukwanira ngori y'insemo cinde abantu babete bakubwate kura batari aba Kenya bari kiminini y'insemo cya kiminini Cherangani babatebanga nabago cinsemo cha Endebess babwate bakomo baromwa ncito Moliera egasiba gotebanga egati y'abantu balia mwanchito Moliera bwo somera sobagare olenga mbala bibali go sembalinga Kenya asubego bagoteba igoriye county ya Turkana mbanyalite bagwikirana orona ko register abantu kunyara bagwake kura kurende wetrase omoteniri bw'ikyombe cy'abacoli n'ikimbebe the koni nigatebire buna nonye no bacoli bwo cyokorekana somwa ko bocha mbabo gokorekana asenchire yobwasio kuigongo mwanchito Moliera oya tonyali tukubwate kura yago litukurigoro osigwikira boni gaturabwate kura yago timaitinga nai tokobekira momocho ose no murai bwenso machito Moliera nandi bono twabiri tokoteba ama ubicho toko yaira sabara ira kinibono nayo bwatama mocho machito Moliera nabwo somera sobugale mugano inigara se page ya the Daily Nation page ya katano nemo nabige page ya katano nemo rero kwanira ngoro yo kubwata wechikura abakunyara ko wesomera asobwagale kwerana se page ya kane ayiwo kwanira igoro yo murobiryo sha Social Health Authority asiba twarorira abarokya babere bagwesokya nagotebanga umurobiryo yutura abakonya korende boniga amwachito Moliera tukomanywa se gazeti ya The Daily Nation wetani aborokiwa 350,000 wekira boniga tibari go chikurusi chibes cyabo kuru aseme uko banyari bagweyakanira amangana anyagitari bagotebanga medical care boniga amangana anyagitari omwanchito Moliera nigo bagochikunyara bagwakanira no murobiryo oyo o Social Health Authority asibono ekyombekiria ya Kenya National Union of Teachers kebetike wesokya nagotebanga abalimu bonsi mbaganiri gotwali agreement omwanchito Moliera kwigwana nomo omo waziri Bobo Chenu Aden Duale naboigo omo chief executive Masi Wangangi banyale kurwase ekyombekiri kyanati banyale bakoigwana banyale bakubekese ibuna barachi kunyara bakobakonya aborokiwa anchito Moliera gaigane go bagukwanira igoro gigati yebintu biria gusoba kolera iboro bayanyare bokubwatiko gochya asaborokiwa sbatebiringa bono igomoro biryo sha nigora chikotenerera ebinte binge kurwase aborokiwa abagotebanga egati ebintebyo bakwanete igoro yogo kwa nabayigo ekero bwato mu chando ega bagotebanga egati ekibesiri banyale baranyale bakubwatukira uriyo nyarika gusiria obuguma bwae nigo chire 300,000 gochya CG principal kirabe chikobwatuko gochya CG principal gosiri next of kin wo mwalimu oyo kitikoba delayed asibatebiringa nenchira yemo yokwene no ina balimu bachikonyora bakolera kurwa sinyagitari 10 nekati chinyagitari echo enyagitari kurwa ense ya Turkey, India, Saudi Arabia no chiro mwanchito Moliera nabegondoche for Acacia Badem hospitals hingaigo mwanchito Moliera bakwanire goro yechinse chichisko asibatebiringa no nyina balimu bali babwatomoro umuchando cancer mbachikonyara bakubwatukirwa obukonyi aiga bagoteba boigo mu rubiri ryosha no chikonyara goko konya abalimu bali bakoenda level 3 na boigo level 6 kurwasi count chance means ya Kenya asabotebanga wetira bono nigo barachikwewa 4 weeks chi kinyo mwanchito Moliera bakunyara bako bwatukirwa obukonyi obu ekero banyoriro mu chano no ne county ya no bagotebanga nere bwate aborokiwa bange bakonyara bakubwatukirwa obukonyi igonye koromorokya usikoro mwalimu asichikuru igonga kwanyorire omweso bokonyora obukonyi kolene bakwanira igoro yogo Taiwan mwanchito Moliera usekero mu chandororo bugo Taiwan asibatebirenga nigo ikira nigo barachikoikira na senya gitali ya Nairobi County Referral Teacher Service asiba chikwene kya buno murobiryo sha no chikobwatuko cyase aborokiwa bonsi omurobiryo yogo chaka bone
ase tariki isano nemo mutinyogocha wekitariki isano na ibirasi batebiringa nario bagochikunyara bakomera ne kiombekeri kia NAT naboigo omowaziri bwobochenu Aden Duale kwenekia muno murobiriosha babikire sei abantu banyare bakubwatukirwa obukonyi Wanchito Murigira nabo gwesomera asobwagare onyare gokwemanya egatiaria bagusanga oigo Wanchito Murigira nago tebingo kwanira balingi igoro yekiombe geria gya kiare nago tebinga boniga nabo kunyara gokogo file returns chao wetera asomtandao otari gwikirana se cyber korendega igo Wanchito Murigira nigo bagukwanira igoro ya matemwa NEC togoteba matemwa ya manene asaba gotebanga nigo baguchikubeka essay yo kwenekia buna bachikubwaterana aso kwenekia buna amatemwa yo nachikwenekia wose nachiko kurwa sinchira ya bene Wanchito Murigira mugano yukwira nandega gunyari ngo tebyanga ninkyo gukwanira wose a contract yo gochiko sign go ninkyo gochiko kolera Gaiga gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere yo kwanira igoro yo muraibense ya Kenya Omoske William Samoei Ruto naboigo omowaziri wa madini okorokwa Hassan Joho Gaiga yo kwanira igoro yense ya Kenya bunanyanyarire ke gukora emirobero kwe kumera naboigo nabaraikuru achinsemo bagukwanira igoro ya madini aigo Wanchito Murigira nigo batebiringana inchira yemo ego chikwenekya buna goitera asoko watu kama madini go chinsemo chichinse chisko nchikolenta emiroberi emyemensi ya Kenya nabo kolenta obonchoreri aiga nigo bagukwanira igoro yegati yechinse chiria chiko bwatukirwa amadini nabego chiabere chikolenta obokorerio byemyensi ya Kenya nabego gokinia uchumi yensi ya Kenya egati yabo chire Tanzania Somalia nabego kumerana nabarayi yabo kwenekya bunensi ya Kenya negati chinse chichwata madini amaya nabego gokinia uchumi yensi ya Kenya konenda se page ya 5 na 3 Wanchito Murigira boigo gaigani go bagukwanira igoro ya zoning aiga ndoche no moraibi mokonyi bo moraibi kyama gya Jubilee Moske Fred Matiang'i hoyo korigyo burai gose Wanchito Murigira abakenya bange bono nigo bagotebanyarika gwesokia anyarika gukwana na barabwa sobo choli bo mwakogo chega nigo bagukwanira igoro ya zoning bagotebanga bono nigo yabeire akongu asomwaka ogocha nabugo chini bagukwanira bali chinsemo chia Mount Kenya asibagoteba nigo yabeire akongu asomura ibensi ya Kenya nabugo nigo bonera kongwase egati y'abananchi n'abaraikuru asinsemo chicha Mount Kenya ekiagera nigo tubwate Moske William Samoei Ruto weterase Kidure Kindiki nabugo tubwate Rigathi Gachagua oyoro muraibi kyama gya DCP nabugo Fred Matiang'i Wanchito Murigira aiga nigo bagukwanira igoro ya zoning eriegane irigo koru asibate biringa ekyama kiri kya ODM nabugo ekyama kya UDA tibagani gukora zoning eyo nonya bange babo bakanira gotebanga wika bachikogenda season yo Wanchito Murigira aigo Moske Fred Matiang'i niga kubwatuka nero rase gazeti bichayano ere ka ukwanira igoro ya mangana zoning asate birebuna nenchira yemo yokwenekya buna egatino nye byama nigo bigochukanyara bigosira Wanchito Murigira se gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 nabago kwanira igoro ya zoning igoro yekyame kiki ya UDA ne kyamakiria ekiama kiri kya UDA aho tebangane nchira ya moyo kwenekya bune byame byo kunyarabire bigosira Wanchito Murigira taitengira nengo tebya sobwagare turagenda omutumo kake go Wanchito Murigira twira nengo tebinga Fred Matiang'i ninkya ukwanira igoro ya zoning eyo era chikokoruye kyama kya UDA nabe kyama kya ODM Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire imirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia abuna to wataka kurwa igaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi magega ya televishoni ya Soko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye ne Soko TV oboroso bumugusi. Nigeria nigo tugendete gusangana ya sechi gazeti na kuvuga kwa niganga sini gusangana se gazeti ya Daily Nation, lakini kiko chokora ne gazeti yo manjito mu Nigeria nigo ndaitenguire wikase page inare gukwanira iguru ya zoning manjito muri ya se gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 3 nigo gukwanira iguru ya Baraiba United Opposition na guteba iguru ya Fred Matiang'i ojure omukonyi kurasi kya makereja Jubilee aiganiga niga gukwanira iguru yo zoning iri okorekana se kya makereja
kia UDN kiama kia ODM asabeteka gwikirana senseme yemo ya Mount Kenya agotebanga n'enchira yemo yokwenekia buna abamenyi b'echinseme icho mbachikunyara bakomoa ekura asobongia agotebanga gwetera ase kura nyalte aso mwaka o 2022 gwetera ase myaka iri omuraibu kiamekyo omusike Uhuru Kenyatta abete abisio Mwanjito Murigeria nigobona kwenekia nere bana nachikunyara chikura kurwa chinseme icho nigabetika gukwana ase county ya Murang'a asabeteka kuboria abamenyi b'echinseme icho kwenekia buna komochora baro murayura nyareka kubakonya boigona betika kuriira buna nachikolentera abakenya amagendo naboigo nachigokora amonchori kwenekia bunensi ya Kenya nechigusuka mutwe korende gweterase egati abarayi baria ba bichinsemo cha Mount Kenya bakoragwa na Rigathi Gachagua negati abali Mwanjito Murigeria balentire bagotebanga negati abali balentire obotutukanu asense media yobochori bumwako gocha bagotebanga bono omusike Rigathi Gachagua nere nigatigera sinsemo cha Mount Kenya gakoraria oyo gochikwiruruka bendera y'omwaka gocha kwenekia buna bachikunyara bakomochoro Mwanjito Murigeria boigomata karua nerengo kwanira riguru yekiama kirie kyanak negatie yari akwanira igori y'ikikora cyabete kigwako umwaka 2002 insi y'oburayibwaye Mwai Kibaki asagotebanga nomination cyabete kigokorwa onyengirizo ni yabete gukora Mwanjito Murigeria kinga kecho nige byame binge byari kunyara bigosira kurenda iganirwa bakanire nka zoning nigeragere byame binge bigosira naboigo terigo kikunyara gekokora gekwali bagagati y'abarayi nabiga 90 ase ebyama biri bakunyara bagotigara igo Mwanjito Murigeria kiama kia ODM abege kiama kia UDN onye batebiringani go bataite 50-50 weterase abarayi be kiama ekyo bono nigo turoche na manga gendete kwenekiwa kore no Mwanjito Murigeria ase gazeti ya The Daily Nation boigo nigo gukwanira igoro y'ababunge bagotebanga nigo batagete chibesi chikobwatuko gochia somoro berio sha echire 830,000 chinyare chikoligererwa asibatebiringa gweterase omurobiri ryo kunyara go kubwatukwa gochie osabo kolerwa kubwatuko cha sabaroire babwato boroire bwa kansa nigo chire chinke nabayigo nigo chikane iri chinyare chikomentwa eri abaroire abanyare bakonyora obokonyi Mwanjito Murigeria asibagotebanga ase abaroire bari babwato boroire obu chibesiri banyarire bakonyora oseba abete bakonyora witerase omurubiri wa NHIF nigo chalinge 680,000 na wikira boninge chibakonyora nigo chire 550,000 ose bakonyara bakubwatukirwa obokonyi kono Mwanjito Murigeria ase gazeti ebo igase page ya 14 nigo gukwanira igoro yaba governor n'abaseneta asiba abeire batebire bono nigo baguchikonyara bakogenkerana ase komiti ya senate yali asaba kunyara bakuri ngoli gwa igoro yobotume kibwe kibese batebirenga bono mbabwa ati muchandondi bwensi bachikonyara bakwikirana nabo igoro yo turi kugikonyara gagwikirana se komiti eyo abega kuri ngoli gwa buna abereka gutumia kibese icho nabega kwirerwa egetambokero egetindi onde bwensi urabe gakwebacha tanyara kagwikirana gagwo Mwanjito Murigeria no mugano bo igoro ase gazeti ya The Daily Nation page ya 19 nabo gwesomera asobwagare katogo chikotikana ne gazeti yeye entaito Mwanjito Murigeria gwesomera page ya ka page kali akamo pull out nge okwana igoro ya mangana parenting mangana ya Bible nabo gwesomera ase obwagare ole boigo nabo kwanira mangana each county bune county bakwanira gaigo Mwanjito Murigeria county ya Machakos banyati bagwaga chechiro eyiwe kiraboniga etarachaka emeremo nabo gwesomera asobwagare onyarego kwerorera amangi korenda se gazeti ya The Daily Nation nigo bagukwana igoro ya Katwa Kigen niyo Mwanjito Murigeria na roringo mugano omonene aigasi bagotebanga litkuri igoro nigabetega kolingolirwa igoro y'oburayi bwaye uranyarega kubwatko oburayi bwaye gwetia ase abakenya gwetera somurayi bwensi ya Kenya aiga nigatebetenga na chikubwatiri chiko Mwanjito Murigeria mugano yintwanyara toko yasanga baiga nigo gukwanira igoro y'abagavana bono baguchikonyara bagwikirana se senate use committee ya senate bakunyara bakuringori gwa igoro yobotumeki bwekibese asibatebiringa bono nigo barachikonyara bagwikirana babigomba chikunyara bakuborirwa amabori Mwanjito Murigeria mugano yuntwaye soma nabagwesomera asobwagare onyarego kolega tialia agukwanira ugagu nabigo ubuna baguchikunyara bagwikirana
ase komiti ye bunge aigabo igo Mwanchito Murigeria nigo bagukwanera igoro ya Rigathi Gachagua abeteka go kanso ogotara kwae uchiase enseria ya United Kingdom aigani gagotebanga witras chisegi chachagete koene kiwase ebunge ya Olkalou nigo bona tebetenga tarigo chikunyara kawikira nigataite koene kyabuna asobo choli bogo chikokorekana ose ase okorigia kuri bataite banyare bakumurigia omubungo Mwanchito Murigeria nigo bona uchikwenekia tarigo chikunyara kwenda sitaro yayo kuri na chikunyara kagutkara sinsemo chiria atunya kagutkara sinsemo chikwenekia bana kubekaro molembe nabigo muraikuru asikia makirigia DCP uyo chikoligie kiroge kikyobo bunge na chikunyara kagochorwa buno muraye buchalwa chikunyara kubakorwa asomutinyi o July mutinyi 5 nomo stariki 15 nemo nigaiga ngo bagoteba wetera somo Senator John Metu oyu betega ukwana se egetasenie kemo nigatebetenga bono nigo barachikunyara bakorigereria obochori buna burachikunyara bogokorekana asatebiringa wetera sobo kyombekeri kyobochori n'echimbe IEBC nigo babegeta maiso chakira chitariki emerongebe nigo babegeta maiso chakira chitariki emerongebe na isano wiki emerongebe na isano nemo ekero nomination share kubwato gwa kwene kyabuna omu candidate yabo nkunyarere yekweguri bagerio ryoko chia kuyogo chikoliyo bobunge maiga yogo sira kwae omubunge David Kiarao oyo betka gusiri buguma bwae mutinyo gatatu chitariki emerongebe na kyanda betka gusiri buguma bwae kuri no Mwanchito Murigeria bono Gachagua nigatebiringa omuraikura sekia magia DCP ero rachikunyaraga kwira oburayobo boigaiga nigo bagukwanera igoro yembure nyingi agendete kwene kiwas chinsemo chia Eldoret chinsemo chia Elgon bagotebanga ni gembure nyingi agendete kwene kiwas chinsemo icho naboiga banta bange nigo bono basiririe obomenyi bwabo binte binge gusaliwa nabokunyara ko gwesomera omugano yo chinga kembure nyingi agendete kwene kiwa ime yense ya Kenya. Mwanchito Murigeria negatiari ase gazeti naro tugende tusange gazeti ya The Standard nero tubateboniga sinero mbata soko boko kwane asiboigo bago kwana naboigo bakurwa okuboria bagotebanga bono serikali usekiyombe kirikyo bocholi n'ikimbe IEBC tiga Kenya rige komenta matuko yokobwatekura nakoboringa Mwanchito Murigeria wekira boni gonye kwabwate ekibande kyawo nikiye kogera utaranyara gukubwata ekura yabo aigani ngo bakuboria ekegambero gose ekiyombe kirigitenero tobo choli n'echimbe IEBC kwene kyabuna komenta kiraba Kenya matuko banyare bakubwata ekura bagotebe gintu kyagerere abakenya bangi gutabwata ekura yabo asobwango nebibande byanyarite bikonyorwa naboigo egati yabasaye bagotebanga asibari kubwatira chikura nigo batanyarite konyora libaga kyagera nigo abantu barenge abange nabagwesomera subwagale asibagoteba boigo nige biri yabetike wetiwa eyura chikoba batanga abagavana oche kurigia amabagande ase serikali bagotebanga libo amabaga yugose ebiri yabetike wetiwa egoere ababunge kusena ababunge banyati bagwetia ebiri eyo era tumeka se miake 5 bagotebanga terigo chikwanchire gati yabarai ochikorigia egati yebirobo Mwanchito Murigeria bagwesomera sobwagare olenga ninkige kogera egati yabarai yabo batachikunyora oburai noenekero bakunyara bakurigia oburai yobo wigasi gazeti nigo tugokwira wikase ense ya Burkina Faso ase omurai wenseyo agokwanera igoro ye economy naboigo agokwanera igoro yerichiko agotebanga democracy yechinse chia Africa nigo abaraya bange batari kurigereria ibintu biri bikunyara biko bakonya abana inchi babo ono omurai wense ya Burkina Faso Traore Captain Ibrahim Traore gaotebanga nigo bono chinse chia West Africa chiganiri kurigereria ningikira bakonye abana inchi babo iribanyare bakobeka richiko gosebanyare bakobakonya abana inchi babo Mwanchito Murigeria nabo gwesomera asobwagare onyare gokora ninkya gokwanera angemono kiranyare gokonya chinse cho cha West Africa
Obaigani go bagukwanira igoro yo muraibu ensi ya Kenya mwanchi itomo Nigeria chinga kyari gukwanira igoro yo gukinia uchumi ensi ya Kenya aigo muraibu ensi ya Kenya nigatebiringa gentukira konya uchumi ensi ya Kenya no boncholia obo buranyare bogokorwa ni chinsi chinde kubwatirana ni chinsi chinde kwenekia buna uchumi ensi ya Kenya ni chikokolekana asenchiririe gwenete na ndenchirirengia aigana bugwe somera sobwagaro mwanchito Nigeria somera ibensi ya Kenya gotebanga 8% ye chibango chikonyara chikorwewa abaigo chibesi chikonyara chigosabukurwense chinse chesko nigo chigokonya kwenekia amagendro imensi ya Kenya aigani gatebire boigo witirase chibango chiria cyabere chigosabuna boigo chibesi chikorusabukurwe chinse chinde echirama kabeso nigo ebinte binge byanyari bigokora imensi ya Kenya asa kwanira igoro yendagira nabaigo kwanira igoro yamagendera kwenekiwa chinsemo asa tebiringa 84 billion asebangerie kunyara ke gusangirirwa imensi ya Kenya asa tebiringa chibesicho nigo chigokonya kwenekia amoncholi imensi ya Kenya mwanchito Nigeria nabagwe somera asobwagare oligatie yaria bagukwanira abigonyare kugwesomera asobwagare kuri no mwanchito Nigeria negatiare twasangire na ya sense moye chigaseti nabono ndoche ayandere nasoma nigarase gazeti ya The Standard yani gazeti ya The Daily Nation ayando mwanchito Nigeria nabakunyara kugwesomera egaseti uri otagete asobwagare ndoche gango kwanira baroboli miboigo e pull out ya gazeti ya The Standard yo mwanchito Nigeria nabogwesomera nero nigo bagukwanira igoro yo mangana farming soberin nabagendete okurikana imense yense ya Kenya nabego chinse chinde no chikogwatira na kwenekya bunobo obolemi wekiranire bore asekerengo kuri mwanchito Nigeria negati yali yarase chigazeti nabakonyole gazeti eri bwanchite ironyare kogosanga onyare bogo kwemanya amange kuri nenda regati yabalya basangire na ncha somoro biryo oyensoko bwakire Urwaso mtandaito Facebook etunyare toko ngendo motimoko na kumwarigania omogenito ase studio ritukuria rero aigando chumanjito Nigeria abateba keva sono nsongo good morning kurwala net na kuru watching live kirandeni sekio mosorwe to abateba watching live korona kuru city salam scrap Vincent Orina Kenyoro abateba kuru iranda pamoja First Lady Doris Nyagaka kuremba kasi pipeline Tiondin Edina Monari kurwa Kisima ni Masakwe no ali miyomorobiro omochokoro bweri biriria baba oteba watching live patromea na oteba no ali miyomorobiro nale libonali lia oteba bwakire biria kurwa nyali bali bunyakoni bonfencha mobisa nera oteba kurwa kirwa mosocho no ali miyomorobiro mbakomoero kirandeni sinera kurwa na kuru City Salams Club no ali miyomorobiro millionaire mtarajiwa good morning kurwa Regen bwakire bia Brayo kurwagusi keroka aotebanere no alimi yomorobiro patromeo mumanyi aotebanere mbre nyinge nigegendete kwenekiwa eno kumochera aotebagagwaniria borokiwa bonspi litkuria lero nigakubaganiria banyari bawikira nesi skuru asinchira bene nande babekomokia Fred Moga aotebanere no alimi yomorobiro boigo Vincent Gekonga aotebabwakire biyakuronya Mira Manga Princess Makalda aotebabwakire biyakurwa Miruka Mizdi Fred Moga bwakire biya Ekrandeni sautabano alimi yomorobiro Kristo batandi good morning watching live kurabona Kenyambi no mongino Elidia Kerbo bana shira matiyang mranga mikae mamo mwabo mongina hotebanga tutwale litkuligia abegajeri akra hotebanga nyasaye no miya mwanchiro litkulinde boigo bana baski baso hotebanga ambia monase dingana rio morandia twanyara kurasi studio kurado akatari hotebano alimi yomorobiro mbaka omwerio boigo jeri akra hotebanga it's women crash Wednesday Kurangombo manamba Byron Kingdom Weekend Soko TV na Innocent na Diana Mbakomoiro na otebango kurasi semo chia Nairobi Pipeline ware mejo morobiro Malin Charles Rwanga ni nkoro chagwo lame komari baboigo ni nkoroche abokunyara kogo tuma ujumbe yago kusorwa karaga sinamba yetu studio Manchito Nigeria 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoere nabokunyara kogo sangana intwe onyare kogo tumanya egati yalyo taito tusange uskwe manya emambi yabono turaendomo tumoko tunyare tukoirana nomogene Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi
nitwonete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri uregene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Tomu chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari numubwekano onye kuboteri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigore merobere ito yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho monene o Nairobi. Ensoko TV oburuso womoguse obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimi ase namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana ikera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Amoryo nigagendrete gotosemwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno
asorabe gukumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungitse obochenu kumurikira amarwire n'obugwenia nyoro muroberyo bubugima n'obochenu na Caroline Mausa kirali itukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso bumugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchirende nsira kurubulimi obuyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi n'obusemya igiro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru n'obutugi bokumererwa make tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyisimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombeto semogondo bweli nebisumu ime na Pethuel Machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa nibere cha muragoba weka chinsa isato asomorobere oberemi n'obutugi ekero turesemya mange kura saberemi chini gongoro kwa Pethuel Machine asomorobere boberemi n'obutugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi obugima n'orugendo rw'atamange amaya n'amabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngondifera po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twaliro bali wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'omwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwokera lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelio wikiage kyomugusi nobe bokumerana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga n'omugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko omocha chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa n'echinchira chekerero ekira kikiagarira Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono n'echinchira chiago goikaransanse nakobeka etibi yao kwene king'angwe esomya oregekoro kyomugusi gwetera omuroberyo bw'igekoro byaitu hasi tukumera n'abagaka Samuelere n'aboiga bamwe n'abanyika erigukwanira okweboya chindagira amasikani chinyangi n'emegega ao y'omugusi kera lituko ria Aramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito ime Yensoko Ensoko Yegoro yeito ime Yensoko Ensoko kibengia ya jire ngumanga bunaleo Ensoko Kera kama tingatara Gaike taoni ya Nyamira na rena shauri zangwe Ngara rombo ijano
Murigeri bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwo na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero na gaika kabwatwa Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe tokoretera amangana magia buna twateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye nen Soko TV oboroso bumugusi Murigeria bwegeta sengen Soko TV mambia bono nigo tugendete gusangana ya somo robirien Soko bwakire na bono nigo tokoenda sense moyo mageni tutunyare tugusangara tutebya mangana siasa manjito murigira turasanga na kuboringa kwa bwatete kura yago tinamanya use kwa bwatire kura tumaitwikira bono nigo manjito murigeria usuno bwate kura yago mageni tagoro kwa Amos Nyasani no aligaiga hutambe tokomerokanga political commentator tiara gukwani tumaguchaka Vene asomo rubirite Soko bwakire. Karibu sana Amos. Mbiyamano mwanjo muligeri ngolengia kwa bokrebia. Ande mbiyamano Soko bwate tariki na itu. Egere to botebia yareo na yarache. Amos wate banga no bwate kura. Kura yane ya korega sana. Ya korega. For long by the way. Ya korega si. Ya korega si kurwa twa jagete 20s kutira. Na twara temire na injo mete nara kira ya Moston raiga nara kiro no chiwake ya kabere ya kabere chika ibere choko ibere mechi ya ne ara jebiri ya ra shebiri kinara tibweke ya itrakin tereka miaka 10 ya rosi 10 ya rosi ya etani ngwate tia saibare ya Soki bara ibugata kwerende umate IBC nja matuka eta njaveka statistics ose numbers chaye bayana abantu babwate miaka 0 paka 18 igo wale abantu wale around 52% ye country yengima na abantu babwate chikura korwa babwate chikura korwa miaka 18 paka wika miaka yoko bwate kura igo balenge bale 20 million and about. Lakini ngaro kurigereria abantu babwate chikura emiaka yabo abande namba nene y'abantu babwate chikura korwe emiaka 18 paka 45 igo bara abantu bale around 60%. Lakini abantu bagwaka chikura litukwe tana utegere tana utira abantu bagwenda bajuwaka chikura igo babwate miaka goikera miaka 45 paka 70 yabara abantu 5%.
lakini abantu 5% na ubabu bakoenda bakekura na ubamanyete ng'ingi gekogera bagchukwa kekura na ubako beka chibesa chabe sokugura maguta na ubako bagochandika kero chigari chabo chigutache parembe so IBC gegoteba ng'a abantu bari 5% na ubago decide destiny yeka no gose na ubako bakororokia ensese kogenda guchiese in terms y'oburai na bako decide ng'oko bekero kyo president yobuchumbe birogo byonse biriwa kirchikura abantu 5% bali babwate chikura be myaka menene na bago decide muna chikura chigwakwa so ya advice ya IBC was abantu de civil society chiri chiganeti oburai yobuya sense yaito yote ya murabake nga torusie decision making yani karoto taete gotebia korigie nchira munense yaitera ara ugoche matukabo cio torusia mang'ana ayo ese mitandao gosaserio gia stage street na ndeto ye tobekerio giere ya chikura egera chikura chigoika yatoka a decision ngo make were ase litukurie kubeka a ballot nande IBC amanya gotebanga abantu balia bakogera oburai bugusarika sense mbali babwate kura ose bali bayikire emyaka yo kubwate kura batari gwake kura kiarego utari gwake kura yo gutigera bali bake bagwake kura korengana nibirengereria byabo baira litukasoko soko choroburai andaki amusiboni gatorochinga abantu abangi aso mwako oyo tore aso bochoribo mwako gocha na imyaka yende difference nero rase abantu bari babiri bagwesokia banyare bakubwate kura ono bakike toroche eke kiombe kia IBC nge sokia bakalikia bakenya andake no roche ndo chikutwari tobauti ndeos bono umanyete ke ese chikure chitokubwata abantu abange bamanyete nga tokubwata chikuregere tochora barai gose to shape politics gose yani to siasa ya ito barengia yani karo to bwate chikura ngonyara tori go decide nga ngoko bekerego na ningo tari ko bekerego lakini Diana ubone kumanyanga ekero yabeire kero yaikire chikura chikobwato gose chikura chigwako gose kero to gokora siasa ekeresi kurigereri siasa gendo ngio geko bese siasa getabangiri buya konyora ngo mubango norororonga egere tonyori outcome ira ego chikobaiga muna bono chikura chigocha nabo turatebe ng'a kidogo nabo koranga chachakire kubangwa muna chigo chikoba so amatuka wangu kuru 2024 nabo koranga ekegori kia chenzi ngiatemete koba lat gose yachakire koba educated buya asoko banga ise siasa ya Kenya lakini nebanga babangire buya se nebanga bebangire ko make a decision yao ko bekeri ugiria wese ya basi chikora chigocha bado nabokororanga egende ke gotora ke manye gose nobo maene ekegori chensi gose kegori egeke ngere tayare ko bekeri ugiria base ase bochori wocha ekero bakiri chikura lakini goikabono iga ntoko teba kabisa nga tofauti nero enene sana kiagera nando iskuri chikura chia kiruma kochimaga ga kabere iga koruenga kia Kibaki koruenga kia Uhuru Kenyatta usikurigereria porende chinga ki chinchibwe kaini kiarenga ki kero Kibaki ari kuru burai na tigete economy ere stable ake lakini mbona go sikurigereria bage karo tubwate president ne boroso buya bwo agache economy ebe buya bado na bokororanga chikure chigo chao chirabe tofauti tengencho omokenya oja koendese chikura economy erembe gose obotaka boro nande osikurigereria ngaki timati gose nonyorete ngaki Kibaki ari kuru burai na atigete abakenya babwate chibasese mibuko yabo lakini soko check sai abantu nabange bakorera nga besangie se mibuko yabo including me egento gakogera ebinde ibiko baigo nando sikurigereria engaki yabo noiga igenge ngaki ekero umusike moyare ngo burai ekero umusike moyare ngo burai
etabinere yarengo yarengenga abana inchi none kero kwari kungumura inkogendare muna bono nkogendare gose Nyamira ekero moi yarengo borai na richi district cherisha cheito chia gusi Nyamira gucha na richi anyorete chia etuji district so umurai uri are gocha kera gocha nari okonyora abantu babegete ini para nari bakoe guchibeso okonyora ngumuntu ngogendaro okora rigesa ingakieria na bebwikaine ngakie ngiye kogera serikali chiko maete anene mono serikali gutaka chire chia control ya bananchi nande kero serikali muneye bono iga kero korra bananchi bakorera mono igo geminetinga oboroso bwabekirwe woko make sure enjerora control ya mwananchi buya nekerata bwati chibesa muna bono Diana oiso konyora kora abantu babwate chibesa bako beka chigari chaba maguta bako igorere ndagera buya bakora ibintu byao muna batagete ekaro ko batenga togenda gochia bago gotenga no epare yo gotochorra tiringia lakini ekaro konyora kora abantu bataka egento ko batenda kibagokora so igondo chenga serikali eye ya omoske William Ruto yabekiro mu Kenya obeire bega ekaro toguchika chikura nero goja gotabanga ningiago korenga kiyo kiagera no rigeri no ine kara gukwanira bananchi nabo kuigwa gotebanga abantu bari baro opposition igali bari ntawa malizia mapema esenge njama yetenga aba Kenya ekaro chikura chigoja goika nabo ranyore bakubwati mono abantu babwati chibesa kubwa bari batabwati so obochori bogocha aranene obura tenene mona sabantu bari babwati chibesa na baba bayana baba babe nabuo barabasuko mukiritu ikonje Diana ni nchimbe nganinje ngo babwatu kirobura iyo buya bange mbako abarende ni maitenga Diana no bwatu chibesa kiragere burai lakini kerenga kigoika na ugo gendo nane kubwatire ngekaro bwatu chibesa inge na kiogo chibaga buyegere chikirane chi abantu bagwanje njiko babasa chioka lakini analysis igego tabanga enjira abana inji bare bono muna bono iga Diana andake ne enjira ya chire mono gusene economy ya chenjiri baka bakomyokera chibesa no muna nago tebia ne rina serikali ere bogambi bono no na ndetari serikali ya Kenya yoka serikali ende yonse ere bogambi no genda no nye US oligereri kero tokwenda kuchichikura ebintu mbire bikoba egere story ya siasa yaga chwanga economy ya saregire muna bono iga serikali iyi ntaringa nejibesa chitaya chira kore bintu lakini enchira ibintu bya bekirwe neringa goikomo Kenya chandeke kera chandekire ekara togoja goikange nechikura muna bono Diana osikuligereria chigwiki ibere chiarire digoriria magutandi akina kidogo kerori akina naboko kororanga ekero umurai bwense arenge liroba lia gusi iga maguta mentete chibesa gete atire terimo chibesa chikao ni maguta litukerimo lakini umurai kare gusi akamegorora gatangazanga ngogenda turi kurikanyake ekero lia kanywa kanga chisiringi kianda chisiringi 10 bado abakenya bagatanga maguta atire lakini aikire lakini karo koligeru yataringa gaigete engenjeri ne ringa nyakini kidogo chibesa gete chitoke iranise mo Kenya rigere arorenga maguta keire lakini tarakea rigasuka iguru yeah so ebinde bikoba byonse taringa bikoba esomo bosokano bikoba esengenjo etereni ya siasa na bikubanga igo nawe para nere bitoko enda yasani twakwanira igoro yobochori bwo muri Ivense twararire imeyensi ya Kenya chikurango ikachiri challenge muchando andake no kwanira umurigereri bona bono chinambe chinga kichigo cyoko ba distributed bakatuchikonyoro muri Ivense now yenerenga kiende nande ndatebenga siasa ya Kenya nebwate enjira ikwebanga kiagera osikoligereria factors gose ebintu byarenge ngaki yoko obochori bwaeta igo konyora ngekera tokwenda burai bogochachi bigo chenjia kiara muna bono osikoligereria chikura chiaera igo omurai bwense gose William Ruto abwete
omosike Raila Odinga amogwete chikura 200,000 lakini isikurigere naende kelinga abantu bali bakirete Raila Odinga chikura baisiko bale solid bale amo naande kero tutamaithinga ngo barachiwakira kiagera na ngina goteberinga ngakieria ebintu biarenge ngakiri bia chenjiri ngakieye ekero tokwenda ujibosi gaiga oisiko tebanga chikura chiri chia Raila Odinga chise koba intact chise koba amo chigende so monto yomo igoge biritinga William Ruto nabwate egetire kanene sengenjo chikura chiri anyorete kuru central chiarenge chikura 47%. Sisi chikura chionsi anyorete around 7 point something chikura 47% chiarwete Central Kenya. Central Kenya yuo ya tandukire kidogo te ya yebagire sana sengenjo pomane mbuyo bono yanga Central Kenya ni chiwakera William Ruto chikura muna yage denga kieria esengenjo umurai umontorore kandi ko umurai o Central Kenya ligathi gashagwa otianire kabisa ngajikura chiringo jirara segete lakini oise konyora abantu bakoberange na William Ruto koruliro bali agusimono na bagotebinga no nyanekero William Ruto ago banga amangana siasa amangana ago kuana ase e boardroom ari atari gwikira abananchi garamanga okobwari agwikira abananchi kiagera osikurigirira buya ngelinga William Ruto tanya korama Matiang'i directly ndi Morioka atema koro kinganera gukwana riria goteba mangana makongo lakini abantu bali babererange na William Ruto isiko baboria ni maetenga no bwate network enene yoko ikira bantaba isiko baboria na bagotengekera umurai bwense ale e boardroom amaitenga mangana gukwana tari gwikira abananchi igakongora umuntu akongora mono Fred Matiang'i egendo geko rakongora Fred Matiang'i ngelinga kobwate kana nekero kurigereria ense kiara Fred Matiang'i maite no yomo oyomo berire serikali nando oirire ri bagarigi yari nene in fact bono guskurigereria umurai bwe mokonyi bwe murai bwense oyoro bono iga egasi akorire ne ya Fred Matiang'i akorete karare nguburai na bokonyana nga Fred Matiang'i na akorete gasi nene kubweya ya kitule kiniki akora bono iga kiagere ya yanjane more policy than just political rhetoric. So egendo gekogera William Ruto ataracha isiko clear ko attack Fred Matiang'i directly nese ngenjo bono iga omuntu rarusi chikura kereko na yense yani omuntu aratebenga kereko na yense ogende coast ogende kerase ararusi chikura Fred Matiang'i omuntu ndora arusi chikura kereko na yense William Ruto. So n'abakenya bakobori nga nigiye kugera Matiang'i ari rio karioka Mount Kenya no chikura chiti chinyinge egende ka monkeringa isikorigeri Mount Kenya bono iga oise kogenda ase chikura chigo chotabwati Mount Kenya yoranyore ko disadvantaged kobwatekana ne karokorigereria siasa okonyoranga muntu ndi bwensi orarusi chikura chire esobo amo gose abantu Mount Kenya baranche bonsi igara atwari advantage enene over oyo tari ko irusi chikura Central Kenya muna bono iga Central Kenya ise koko achikura chirabe around 40% igoge minitinga Central Kenya yako ira around chikura 3-4 million ise koko 4 million na ndo rusi chikura soko rusi kiara umuntu gwira chikura chia Kenya bono iga ngakiriga go chiara ko 7 million so bwamo lakini muna toko genda kuchianjira ise ko ba 8-9 million chirabe around chira umuntu president era chikwira chikura gwikachimenta ke sengenjo 1 osikorigere chikura chia etetengelinga abantu numbers chiri chiarenge gocha chiarenge nga abantu ange na 8 million mbage tichikura abo bakagere ko babantu beke goliegeke abantu abekero bakogenda chikura chigocha igirarorikane nga esengenjo bamanyire nga ebintu bigosareka mone esengenjo batari ko participate ase chikura igoba ekara bagocha gwaka chikura igonga omubaro gose turnout ye chikura chia national igera kine kerego kina oranyorenga umuntu president era baso chikwira chikura na 8.5 8.6 million obwange bwagabo so oise konyoranga muntu ngo irare gosenge presidential candidate nere gose e winner ye president ya presidency eseliro bali ya Kenya igara anyore chikura around
8.5 million lakini umaye konyora ng'ekera achire Central Kenya nkonyora ari chikura 4 million then igoge meaning a Central Kenya is a deciding zone ne zone ya decide mono lakini usikurigereria gochibusia eginangereke genderete kia omoske Rigathi Gachagua agotebanga impeachment yeri yes impeachment yeri rusigwe ebe kwensemo egere akore kwerende inje gondo chenga ese siasa ya Kenya sengenjo siasa ya Kenya ego decide siasa ya 2027 negendete kubanguya igondo chenga ekoti na vera motige na vera mo alao yani abaisikoru si impeachment iri batebenga njabe impeachment iri njabe takorengana nelijiko bigoge minute ng'emyaka iri Rigathi Gachagua akoba stopped gosako bad kurigia public office was elective for the elective office igoge minute nga very clear na bakurigikero Igo bana na bakora compensation and anjiru kurigikero yes na bararige na baranjiru kurigikero compensation nero ngagereta aranyuri gwake kiagera tingagire tuko serikali nere ratake kwa Rigathi Gachagua chibesa ise ko mwaji besa gara abo musigo amo sote banga Rigathi Gachagua wanchiru rende ikegambero gyatebire ngaichikundi abo gatitiko kurusu fire base Nakioro chaba chalibu mwaka ngo chaburache taturubanitio radio united position go spade go tigaraigo ya egento gekora Rigathi Gachagua rumukanyi kuboneka nesenge njama yetenga ese ateni ne boneka naringa ta ichikondiri ko mwanjira mune bintu birega ichikondiri ko mwanjira abo lichikura lakini korwe serikali ime inkie serikali iratake gukora negento muneke kiagara egere Rigathi Gachagua aturubani opposition igo serikali kumuklia kakoba cleared era very cleared agende kuri yekero aboyo atwaro bosipole boko ligichikura egendo ko ranga na serikali giringa serikali ya Kenya ge bwate baganire chintunda shato bunge judiciary bigambero na executive binavyo jina chintunda chikora serikali chikora aho muna governance gose obo teneneri bwa Kenya bokoba so igonyegene tenga banda bango wenda bale bagamba ngo ikaransa bale ki president ya judiciary Martha Koome president yense William Ruto na bujibunge abantu balinga ngo wenda bale baikaransa ama bateba ninga this is what we are supposed to do igonyegene tenga na ndi butambo sikurigiri Diana ese no nechikoti cheitegere bintu bigo korunkororore kapisa ngaga igare njere koti yabanga yaruwe verdict na bokorora ngaga are serikali nja nebege toko kwayo so monto ndo bwansi ole serikali okorigiri kubanga muno borai bogocha obochori bogocha borabe goika atige Rigathi Gachagua atwaro bosibore bokorigikero ngakiende yonsi because ekarata ligotigwa igoge minitinga chikura cyo mu gikoyo gose cha Central Kenya igago chimukia chira segete lakini ekarama nyatikiara no nekara bago abantu bakugamba mangana ichikura ogoteba ninga ayekara ogocha ni chikura irenga kera chikura cha Kenya bone gachigocha no bukabila so ogonyoranga Rigathi Gachagua aise konyoranga very clear dingu jari kuri chikura na ndega abwate chikura saidi ya milioni 5-6 then karago mesa gocha na conditions chinene kubwekera ari gocha lichikuri tali komwala wali kuri chikura so ekarago jane chi condition chiria na baranya ari guturubani opposition no kuna kukwani wa serikali na kukwani wa serikali yes ngabano opposition ke guturubanirwa nduche goyomo akoboringa Fred Matiang'i rendera banga otenenire bweka asubura ibo osobochori bo mwako gocha liswali ligi ya mono ekero lira tora manyenga kiagera serikali teyo umuntu bwate burayo umuntu bwate chinguru chinene ase komanya siasa mono no muntu ikaranse sekero ye president yesengenjo na bwate gento gekuru kunga intelligence report akoego every morning amanye tenga kenyorogete gose asegete shaping ya berega ya siasa lakini inje karongorigeri siasa nko ya Fred Matiang'i nkororanga umuntu ari kutebia Fred abwati para yaye bweka lakini ngwegwete Fred yogote ya mwisho ndenga egento keragereta abori chikura cyo president na makweri
na makweli nari getikobeka nari getige ntumunekio nari getikobeka no yari ngase gazeti by nari getikobeka ntumunekio ase kwende lakini Fred Matiang'i igarabe very strong korigie kerogo kia o president anda a make impact ekero Central Kenya ekomwagera chikura solid na ande na kikiara na gotebinga amangana yango goteina uranyore serikali gemanyete buya kombuga kiere serikali ne bwate network ne bwa serikali ne bwate ba chief ne bwate kira ne bwate network kira ikona ya Kenya so ese gotokanga Fred Matiang'i ga gotenena agende bweka pakengoli diario na ande goike bali goikatoligelinga ningara atwale muri running mate yae ngara atwale muri running mate lakini ese gotonga Rigathi Gachagua taiyo ase ballot na Fred Matiang'i abo nonde na William Ruto igongoranga Fred Matiang'i na bara basako perform buya kobuonde bwensi ase United Opposition egendo goranga Fred Matiang'i na bara perform buya kobuonde bwensi ase United Opposition ngeringa asa matukama aba Kenya ngo credit bale Fred Matiang'i ase ebinte binge munabona education nande musike umurai wense uyuri taite Uhuru Kenyatta na eta Fred Matiang'i bagali ya soko kolega ase serikali nande karolekana nganero kora nandi ngo igweta antu bagoteba inga kindinga Fred Matiang'i nere president kiagara umurai wense ole bono igana igeta ase gitagateba umurai wense okabeiroro role nkuru Uhuru Kenyatta igare ngiko sibege juri bakoti otigera Fred Matiang'i serikali o Iran so omondo ratware experience kirenga ine kia William Ruto kora serikali igare igarabe Fred Matiang'i lakini igonta ido korki gende koranga Fred Matiang'i igare strategic kobunde bwensi neringa abakenya bono iga bali opposition ngote babarenga obatagete korusi William Ruto borai na morai unde bwensi orache orarolekana ubwate potential yokorusi William Ruto lakini egendo koranga Fred Matiang'i na baraba baskoba very strong aisa kobanga yani karongoligelinga Fred Matiang'i ikotenena alafu Kalonzo Musyoka neratenene na William Ruto neratenene inki ngorabe strong kia ngorabe strong injenkoranga abantu abo bonse baise kutoka bale se ballot yese chikura chigocha igori yalio omuntu oraire chikura tago toka ase the first round igotora in the second round kiagera omosike William Ruto nonye oromurai bono iga none era na lusi tina mbene ne sengenjo isikuri ili na mbene ne abantu bakorwani William Ruto sai igo barabange kuwa abantu bari kumurwaninga kiri including kegorie abantu bekegorie geke kiagera abantu bekegorie aba Kenya bekegorie kana ubali William Ruto atebetinga ngo barusia le bottom abaire up lakini nana ho batanga niko complain ande ngo inyolete 2024 mbama jitiko murusio burai karo baswete bunge na ande bagataka kogenda kumurusi state house lakini omuntu omukonyete mukorengana ne statistics omuntu omukonyete ne nyagosira Raila Odinga nerogeretare arekero ikabono so Fred aise gotenena na bara aise kogenda pakengoli na barabe umusigo monene William Ruto lakini na ande ndogotebanga nabe strong tutararora muno position yikwebanga muna bakwebanga yes abo igo torocheri Rigathi Gachagua bono nachieta se kigambiro tuganyete tororenga ninki bagochwo kwanira kone nikatugukwanira Fred Matiang'i keratebetenga na makweli aragereta agenda se ballot na kwanete igore ya zoning aratebanga zoning kera chokora se kiama kiri kya UDM na ODM nigera chi guturubania no enimero birio yaba 90 andake no kwanire zoning yakego osikolige zoning abande go disadvantage na ba 90 kero togotebanga Diana ngorigere kero CBD ose Nairobi Central Business District na Nyasani ngorigere Nyasani gare ODM Diana are UDA mufano totebenga bono sengenjo tutagete kubua kibyombe biribinde bono rusi Nyasani gose rusi Diana igere na litorabe strong igo geminethinga egende getanga ni zoning yakorengelinga yaurire abana inchi obosibole bogwa kero mundu batagete chikura yani inero bakorukanga gaide democracy obatebanga
esengenjo tutagete kogenda para muneye, then what you do ndo kogenda twensi tusio monto ya mombo ikiuchiga. So zoning negento keko benefit ebyama bya siasa gose oborai buri boro, lakini ngeli ko benefit abananchi kiagera abananchi baise konyora ng'abantu mbaro abange bagochora nabo barachore omonto batagete kia nabo konyora ng'ekero zoning egocha yarusire omonto abananchi batagete yabekire omonto abananchi batatagete, lakini esengencho abananchi bagosabikia gose no opposition gose serikali bateba ng'a anyway tiga bono twagachikura rioka asengencho asengencho omonto oyo atenena korwa ase tutagete tiga bono tomwagere chikura, lakini zoning aranene okonyora ego disadvantage omwananchi esengencho abantu ba options ichigo keiwa andake teriko disadvantage ebyama kiaga na biro byo okonyora ng'a na bibono ekwamwa nokora sabara yabo andake injira teyo biko disadvantage ebyama no ni kiama kia ODM injira teyo gocho ko affected na zoning in fact zoning ise gokorumuna bono egento geli bakoruka ng'a broad based government zoning ise gokorwa ande nyore batete 50-50 zoning ise gokorwa abantu konyora bago bono iga zoning ise gokorwa abantu barabe advantage tugose baranyore faida nene n'abantu bekiombe gya ODM kiagera bono iga UDA ise gotenenia abantu bakorigichikura muna bono Luo Nyanza nabo bakonyora ebirogo. That's why ODM bagoteba ng'a zoning goika tokore esengenjo batatageti montonde atenene korwe chama etari ODM mubwekano koruruo Nyanza nande they are saying ng'a egere baberamo na William Ruto goika ngori neringa ase ODM bwate birogo bono iga goika etigerwa sayu kiagera igeraro bako argument yabo neringa ase babwate birogo bono iga na bale popular so asayu goika batigerwe bagendere kuri birogo asayu under the broad based government yani nga broad based government totebe mufano ekereko enda asumuna Kisii County te basakobeka muna bono te basakobeka governor UDA te basakobeka governor governor tigale koba ne ya ODM asengenjo ODM nere bwate governor sayu bono iga so toisikonyora nga UDA yanjeiru ebeke chigabana gose ebeke chicandidate kirase igo geminiti nga nonye no mabe goika ebeke candidate buna bana yobo gabana na ndesi ko beke candidate yobo gabana chance esar nga nabo bakobwa ODM so zoning igere igochiabe party ase byama biri ase coalition gose biri ase soko unganamo na byama bigo benefit lakini wananchi bali go benefit ni mayo abananchi baumia yes rino mwanchito murigeriani go tugesaine go sange mambi ya bono na omogeni to Amos Nyasani gaitenga kwa monarire utamira otebeto komrokanga political analyst political diplomat once no tokomwa tugasene go sanga igoro ya siasa yensi ya Kenya bunigendete gwikira boniga kurinde Amos yinkwira na asore no tebiwo niga wikira twakwanira igoro yo Muske Fred Matiang'i na ndino ntaite nkwirani ndo chabana inchi abange nigo bakoboringa wikira boniga ogotenna kwae abange mbaramanya gusengori gya roborai lakini ngo igwete natebete ngoitira sinkwa nayo manjito murigiria ngage ntokeragere tabasoko genda ase kirogo na makwirioka kurinde ndo chege gabandi bakubori Nyasani abandi bakubori tubori Nyasani ga ninki yakogera Muske Fred Matiang'i atari gutara chinse ya mochionsi anyarega kwirari buna nkurigyare kirogekyo no nyano yogoteba ng'a Fred Matiang'i tari kuri kirogo kirase nabwata asa kuburi kurua yani oise goteba ng'a unabono tuisiko genda gose no Fred Matiang'i aberire Mount Kenya sana omontate aise goteba ng'a tari kuburia nande umanyete siasa abantu bali bakobange siasa yo muntu kuri kirogo kiense mbabwate team we think tank gose strategy management team bako manage strategy ya yo mona siasa so egaro tokonyora ng'a muntu ngori yare kirogo kiense ngima muna bono Fred Matiang'i
nto kageri ko expecting kanga gari kirase goikira bono iga kiagera nto bwate meeting around 15 etigale tutuma kwenda chikura so nabo konyora ng'abantu barese abantu bari kiagera Fred Matiang'i bumaene umuntu ndi wense kuri go kerugia presidency nabwate team ekobanganga goikanga kigete toke twakorere into gete goikanga kigete toke twaikira goikaria toke gari ntori kogenda toja kogenda omoiso gari tokogenda iga sengenjo isababu eyeneria so enchera timanye timono timanye timono muna Fred Matiang'i abangete kuri gichikura lakini nje gondo chenga taranyorwa nande muna nagotebia Fred Matiang'i no yomesa abantu barabe aba barachande murai wense obongo karenga kiegoje yeguri gichikura kiagara competitor na no kiagara no nyana bana njimba manyete nga ose no na bantu Kenya ngima na bwate opportunity yoko manyekana kere kona kiagara no yogotanga my friend Matiang'i taragenda kirase ise gotonga taraika sobo ya advantage niringa na mumanyete gukwiraniria irio yasania yagoteba boigo igisaukia bagusi nigo bare amubaro nigoromoke lakini ikiaba ikoyo konyoranga nigo barabangi ukagitinga gashagwa tarachoro buno murayogo so igo ndahete gotebanga ngakieye bono igana one karo gutara asagare ogotegerera ebisaku byonsi ogotegerera bagikoyo bari babwate obubwatani mono gose abaingereri mbona ase amangana ye United Opposition abagikoyo ngo ikabale bateba ngambali ko boli kero this time esenge njonga gerete bamanyete nga Rigathi Gachagua gose mbabwate muntu ole strong than Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua tali go qualify go no tali go qualify ko nyora kero go bono iga in fact no nyangi tule kindiki tali go qualify ko nyora kero go bono iga kiagera iga ale omukonyi bo murai wense omurai wense oyu ko boli kikura chigocha so karo koligereria ngeringa eise ko banga Rigathi Gachagua ngoti wale ajiko boli kikura chigocha diario Fred Matiang'i support yaye yego shlink eko benge kiagera oranyorenga yobako boli from the same yobako ase Rigathi Gachagua ararusi chikura chiaye chinyinge no Fred Matiang'i oranyora ategemente mono Fred Matiang'i nimanyete nga nategemete Central Kenya mono asengenjo sikoligerio boroso bwe chama ya Jubilee igo arana negere Central Kenya lakini ko Fred Matiang'i anyebwatanga ngo cyari koligero kurororo na yego era gusi Jubilee ere strong taninga kende yose so chikura chigocha ese opposition inchirigereri gumono ekaro especially kina kiari Rigathi Gachagua ko decided enjera kera decided ne shape mono siasa ya opposition korwa buna boto konyara kororanga na kitoko enda naro chiba igoto gukwanira United Opposition naro chiba gotebanga abakenya mbaro babwatire chikura batari abakenya no bene tinkagere tingonyara ko timbwati authority buyanda bekegendekyo lakini ina kiora amanye gose omuntu no ina ki omuntu akomanyango no mukenya no utali mukenya igende getangani omuntu oramanyire nga Diana no mukenya nekera wa de kitambulisho kia Kenya lakini mbayo bagoteba na wena se gazeti mbaro bakurukura chinse cha Uganda eboda babwate kitambulisho batari abakenya ase authority ya negoika authority ya gobernanza authority ya negoika nari ase ngoteba na ase ndateba na ki oyo no mukenya na kinda kole mayenga oyo no mukenya kera sokire kitambulisho lakini njerago kanyorero tingo umade umuntu kabwate none lichikuri goteba ngomuntu rari none kero kindi gionti ase kere elective na kegwa kuchikura na IBC ngende getangania wene te gosoka kiru mufuko yabe kemeseguro ni kebande so ekero umuntu agosokie kitambulisho igo ako qualify ko mu Kenya so enjera anyore kitambulisho ero ni is an story of another day lakini bono iga ngeringa abantu ngoteba barenga enjero murai bwense abekire oboroso bwoko ana na bitambulisho
libagandi roro lyo muntu tali omukenya kwa gitambulisho lakini ntobwati evidence nga muntu naroro utali omukenya ubwate kitambulisho lakini abakwani ba siasa gusa abantu bali barigereria amangana registration mono bagoteba nga ande yake umuntu utali omukenya nabo naba nirera isi ngakieye konyore gitambulisho kuwenga kiri ngakieria Diana ndu abwate muroberi olenge gukora vetting yani munabona chi county chiri chirange ne border ndu abwate umuroberio ore gwakikishanga umuntu kubwate kebande asayu igaro mu Kenya kabisa kiara vetting yale gokorwa kiaro iso goteba nga seino kwerende moyale then abantu mbali bale kuri kabisa nga yes umuntu no mu Kenya gose lakini abantu ambaru usitiwo wono I think nire raisi mondo ndo wensi konyole kebande lakini mondo ndo wensi wade kebande ya Kenya yubono no mu Kenya yes katwa kwanire ibande nyasani anda kya bakenya mbali batagitwa kekura lakini kwanyoranga kibande kyabo nkiracha no murobirio no sie getugaro baraboroche mbanyare bakoigorero gose already onye late IEBC gegoteba nga registration egento giasie getugoro mass registration ragi registration negenderete no nyendero igumunta isikogenda ase office ya IEBC ase constituency bado nabakonyora ekura lakini mass area abantu bagotara kerase kurigia abantu bagwakachikura nero yasie getu so mondo nde apart from ali ase by election chire Kenya ngima bado chikura njenda takubwatwa yes igonga mo Kenya taranyuru yeah sawa ndo chipa igonya sani ngwa kwanira igoro yechibese timaitibono chibese guse abasai mete bagotebanga abasai no banchitebese lakini ebese gere yo monto wensi watebanga baraiba ninge bakora kiaba Kenya chibese na bakenya konyoranga bachiri chibese anda kento kwanira independent candidates barabo onyolenga inchira ne baguche kuturwanyo buchorbu mwako gocha arana ne okonyoranga nturi konyara kumanyanga ngochiko wa independent sai kera osikulige none namba ya abantu bakuri gikura sai bono iga mbali got bono iga bantu mbali ko pronounce gose bantu mbali bantu bange mbayo bagoteba nga independent bagokikoba bantu bagoteba mbakeigo singinje batamaide the process yoko process yuma de Diana yere rais koligi chikura kurwe chama kubwa kwa independent lakini garoko ba independent abantu bane nkonyora bari independence ekero bakoligi chikura muna bono chikura chigocha tiro bali agusi Fred Matiang'i seko ewe ticket ya national seko ewe ticket ya United Opposition yokoligi kero kyo president then igo geminiti nga muntu ndo wensi rata ke koligi kero buya korugusi igara abe chama ya Fred Matiang'i gose independent gose aberese chama ako beka ebicha ya Fred Matiang'i nga ya no nyende mwino gaiga Fred Matiang'i ngo support lakini bono iga egento geko gara abantu abange bagenda independent bari gichikura batalia abagwatani ba kiama kendi yosi nekero okonyoranga maybe obachori bwe chama gose nominations party nominations chia salekire umuntu soka kuruo ogenda ori gikero kumina lesengenja ese birengere bya egose okorigere likwa na abantu bali bakomushabikia bakoranga gale strong so umanya kuruo ogenda ori kurua ogenda independent orwese kiama ogenda ori gichikura atabwati kiama kende yonse lakini ebinde imono byokonyona biko determine wekero chi nomination chia erire kiara no nyendero bono iga oise korigia abantu bali bakori gichikura bono iga nabora sinyuko nyoro umuntu kori gichikura independent sai lakini chikura chiko bange okororanga ngochiari kero mate IEBC gose ORPP Register of Political Parties ngo endaro sieka nga monto bona ya ikirenga kimonda tarwe chame yego sie chamende so ikaro mondaro renga ngochiari kubuchikura gari na anda fire tinga na role strong ya sale kuri gichikura na bago soka kuri chama otenene nsemo okore kwene so engakieye te trikoro kimono nga independent imbarenga bale lakini toko enda ngene chikura nabo konyoranga no muntu daga gere ngangoli inko bale independent candidate nabo goja konyora independent candidate lakini
independence elia se democracy ya Kenya tuliko nyorera independence kabisa ngo yo chiri independent because lichi ko liko ta ya kabisa ngo monde kara ko independent akawa independent yo konyorare independent yani bweka tali tawana tukawa independent ngo kuli kichikura independent alafu lakini ndio chigari kwa ta nyeni independent kai president yechikura karo independent wana ko independent na lichikura kimi wetenenere okoranga Kenya bado agira woga sonko ba independent and at same time ili maite no inchi ngongo chigwakire kura yes na wago tabanga abantu mbale muna bono bamanyire kabisa ngaba bale neutral no nyine pop no nyine pop was aba father Catholics was aba pastor manyire bamanyire ngabuya bagwana gati lakini usiko wenda ese ballot over kiara na romba watu usuru wakachikura usiko mwa ballot paper na wake kura so egende dio kanga linga na boko nyora ba te banga independent pale lakini mbatali ko pronounce ese babere lakini wena teko baigo orende boigo twakwanire igoro yobochori bugucha okorekana omwaka ogocha andake ebirengo buna bekire be uchumi boniga oroche michikore nta moncho dia sobochori bu mwaka ogocha ushuru uchumi yes uchumi yeah now muna nago tabiri tangani nelinga aba na inchera okonyora uchumi hani nakituraro ke uchumi asege gusi yani inchera economy ere bono yo sebindo chile chinke nabo chi serikali chikobanga igo serikali ko nyole bange tena egere to chiko kore kwerende egere to nyore egere abana inchi onyare ko ba control buya banyoro burai egere o control ya abana inchi ba ke chikura muna korengana utagete igo konyoranga chibesa gose karo chikura chigoika konyora chibesa na chigo decide mono nga chikura chikoba so ekaro konyora nga bana inchi yo barabataka mono ekaro muna bono nyore ngomuntu nare utabwate no nyene njira bana bae bakubuka mambia osaba na bae bakonyora indagera maiko ende school umaiko nyora ngomuntu gete kurukwa umufano Diana wahitire mucho yuata nga yaya wata chiri busano na monta que tengo kutumia yedali ahora ninda kutumia senge nayo utanso era abango basoira ogendo muchibo nyora abantu barare tenjara usemba bwate no school fees yo bata binga ya chiri bukomiechi genda mwaka ne school fees lakini mungu nyore gara chikura chigocha na wako nyore nkelie gotebanga omuntu togoja gwakira chikura ndayana so the economy encherere bono iganero ngochiere go decide uya ngaki chikura chigocha gwako ngaki gocha that's why nago tebinga enchera abantu bago decide yani enchera bintu bire bono iga tuli konyora nga bikwebeka bo okonyora bibangire bo muna bono inje garongo ligelinga expecting garo to gocha kwenda chikorora nyora maguta ye gari bono iga akoni wa mocho Nairobi akoni 197 197 yes 190 between 196 and 197 yes mocho Nairobi isiko ya Nairobi nare expensive so igo ndigeretinga eise gotokanga nkogenda tole chikura chigocha na bora nyora maguta yago akogumono sengenjo wekenjereri guo murai bwensa goja goteya bana inchinga ngomanyete economy njare kwa gajo semitenye thato twanyaga jira matuka mangene kiagerere obugima bwa chakira kwa to gona goiko so ngeta mwendegere nchikorosi buya so ebintu muna bireiga igo bireiga sengenjo ye plan aya bone kero bigo chikobara isi gochibosio toiso gotebanga kiaro oisiko nyora kero twarengi chikura chia etete ntuwa bwate ntikiare kumwe subsidy no bosi bware ngikuguru chiwa chinke lakini serikali yale kubeka chiwa so bosi lakini bono
umurai bwensoro obone kana tebetenge subsidy is not sustainable yani ndoko endera kwa aba Kenya subsidy bono toko enda kujichikura chigocha goika nande serikali eligenjera ebinde biko chance yes wike serikali abo bana nabwo abarai baito bikabari gichinjira n'abaguso wekenjera eligwe ebinde bisukense baso bisi nande birane muna byare kyare ina renjera goikabari genjera bagocha goche campaign ukagitwane ingagete ine negatichira chiri bakorikero chichi campaign nechi campaign ichi ikire gose etwachiangwe osikoligereria so etabia ya siasa ya Kenya neringa kero chikura chiarerega abantu bagosago banga chikura chigocha bono muna toko endera goikanga ne chikura chigocha mune mebanga yego endera gokina mono so kendi gyose kyokorekana bono iga nonye promise ndi yonse mwana siasa araje gose serikali era promise ngendo etengo bakere na bokonyora muna bono tigango mufano osikoligereria Central Kenya idaraja nere likurunga Nithi Bridge ya itira banda aba Kenya bange sana osikogenda okore research na bokonyoranga angemeti ange kurua umurai bwensa soete uburai o promise ya bantu ba Central Kenya bridge eringa contractor ya chiro emeti nyebere ngoso atoro design ya kolirwe twabekire chibeso sikoligereria sikogenda no YouTube ko cheki na bokoligereria onyorenga umurai bwenso utumire daraja elia matuka mangi yaya nando sikoligereria matuka aetire mbochia karotu achagete multiparty Kenya ebaranire yarenge Kisii yarenge Nyamira yare kurunga Kisii Chemositi Road yare gutumike ngake ya siasa sana ikaliri chikura cha vere bila kitabia imuki kubyende byabe byari kyabanga ebara ya Kisii Chemositi Road ngo agachwere so ne njira chiserikali gose abantu bali sobogambi bakoligi yokorokia abananji ngende ngo chikereko bo kiara muno garote abananji ngo bugimango chibure ko baraisi amatuka bosio nande orokie dalili yoko koro mubango bwo beko mu baraisi abananji bagoshabikia yes andake anya amosi unae ibune political analyst notebenga serikali maybe chiranjire ikiraniri so far. Oh yes, chiranjire serikali ya ikiraniri ande atikanta maitinga chira chiri ya ikiraniri nchireke wango kerigeta keriko kogerwa muna kwago lakini nchire ikiraniri njire ya ikiraniri na ande njire dara ikirani ya eji ya ikiraniri 5 to 10 igaire ngorabeke from 1 to 10 1 being the worst. One being the worst na bongo ba 3%. 3%. Yes. Wose na bongo ba 3 sengenjo wata banga kuru 1 baka 10. I'm assuming nga 10 is the best na 1 nere worst. So na bongo ba around 3. Wa ngo ba 3 ngelinga no nyene chira chiriba ikera ni njiri chira chiria. Chiwona tako karumono kyagara chikomisa mo mwananchi. Chikomiso mwananchi none chira chiri chekana ni chiri expensive muna bono serikali ya William Ruto gete yakorere mono ngeringa ya agachire chinyomba gete chikoro kunga affordable housing chinyomba chinchiro nchigenderete chinde kwagacho na nyanji Kenya mbaga sine goswai no nyanjiri affordable ndiri affordable nande na wachikoro ku affordable housing lakini njiri affordable so ndo chinyomba lende chamaguli nsegero mhonda kwanyara na wachikoro kunga ne chinyomba chamaguli anse lakini njiri ya maguli anse usikoligereri buya soboroso goso usikoligereri ase model ase chi njira chikobekwa njiri lili affordable lakini njiro senjo chiro totali kogenda gose to merits and demerits ye nyomba chiri njiro ro na utoko ba credit ngabachia gachi sikoligereri bintu bindi muna bono Taranta Stadium kwa no city ya yes require very beautiful stadium very beautiful stadium in fact the stadium chirichara kwa yeye sana ya tuale kwa ile motera sana lakini stadium lige yaga chiri yani yaga chiri ne chiwesa chinyinge so no nye ikire na yes mero lakini yaga chiri so nando sikoligereria so maene na ringa ibintu binde byabeire muno bona chi market asanale na eta usigari asa kurunga motonto ali sa wepo basi chironero
nebintu bindi chiranjire chitaraba muno bono ngotebwa nga igari ase ke musike ke batiaruete ekwerende aruete Nyamira university nere yagachirwa matuka mange nonye ne jiro nere yagachirwe tara ya bekiro boroso nabole timo mosani one oyo mo asena igaranse muisote ne weekend agande binga university nere kwa Nyamira abantu baroro ne jiguru bara abantu angana ne jiguru baro inye bagende to kolega bagende to korobo bagende to korobo agajiwe university agastia banafunzi bagari goso deriko jale kan Diana wekero gutegera umurai wese ago kwa promise na bugone to think to ya sani abanafunzi bagani goswa university ya Nyamira August wekero wago August yego ikagwiri goitanda sigo sengo swabari akimbagani gosoro na ndembe aligani no na bobate birigo lakini kerenga kiyo Diana kwerende nyagitare nere yarenge kwaga chwekero ekero musike umurai wese Uhuru Kenyatta wabwinga kieria are kurugo gambi nyagitare nere yare kwaga kisi yare kurukunga kisi cancer center gete yarenge kwaga chwa naba ne dona yare ko kuchibesi nyinge yakagere kwaera kangabone y'abantu bajagire kurwaribo lakini umurai wenso nyelonji osonye obekirerigera ryoro marakane marakane so jipromise yeji nabo konyora njiro jipromise chiri ne jingia linde na ikaransa ga no musike onde korwe word ya magwa kerongo motenga ya jipromise jichire chinyinge nande totally sure go senji chiko bagateba ya anda ko muraibense ka kuri jipromise chinyinga ga ne ri maybe enda na chiria gwikira netabiya ye asengenjo Diana na hote binga serikali teyo teriko kagende teriko banga muno bono egaro murai wese arengiriro bari agusi na begete ki promise chiri wese chinyinge mono asiriro bari agusi acha the latest wese koligere ki promise chiri wese chinyinge mono asiriro bari agusi wese koligere linguna wese koligere ya budget inji ya se budget kera leo ikasa ketote ba bilioni fulani milioni 100 fulani lakini egaro koligere budget kera ebi chibesa chionse agotumia go chibesa chionse chikogenda se chi project chiri cha national government egokora akonyora chiko appropriated go se chiko bango ko bunge nere korosie budget nga chibesa giti chigenda chibesa giti chiende se paragete chibesa giti chiende ande chire specific otebanga konye ne university giti ko ire chibesa bako ba specific ba otebanga Nyamira go se university ye kwa gachu Nyamira egende chibesa chirororo chiabe kirese budget njinga na igana chigo chikwa gache kwende lakini kero koligere chi project chirie emurai bwensa begete aseriro bali agusi chinyinge igo chiabe getu eso monua nji ase budget so na kina wote kero na renge go karanza no morai onde togo kwana ese studio ye igate betenga egento getakeire Nyamira ngeringa nonye no murai wenso promise risana kera tigara promise na Nyamira na baro batware gento bako lakini murai wense kero ako promise bintu betakeire abantu batoke bako bibwati lakini ntobwati abarai baganiri ko bibwati bono manyete abarai bali nate babatakere ko bibwati abatakere ko babunge egere babibwati asoko appropriate go soko beka chibesa ase chi project chirikera chi project chiri chinyinge ego chigona konyorwa chigona ko bekwa ase budget serikali mago chia mekere budget ekorosu chigona ko chi project injiri chitato ke se budget chinke munabono ngwaroche kwanera abarai sani naruche egati tinda abiri tarakina naruche murayo yo mukago tebanga no nyene sijari eganiri wita ikonge nigatagite roadmap nigatagite contract ya sainiri Diana no yo monde sabantu bali bamanyete nga SGR dirigo wita ikonge sengenjo twarorire survey plan gose twarorire route plan ye route ngo etayarenge kero ba Fred Mutenge barenge serikali mbaye kunetie ikonge njasoete kisi njasoete Nyamira kidogo nande nonyane station njarenge bwange bolibu ikonge lakini kero Davis Chirchiri omo waziri
we chipara gose bwa transport ekerare ko launch ekerare ko rua ekerare ko explain gosare ko tebia ekerare ko tebia bananchi gose epade kwerenderia are ko igorwa na rogetia ese sereria liwonete goita gose getange sikibonete goita nyamira njarenge gose andonsi ese liro bali agusi ndiarenge siliro bali agusi njarenge terikorokinga ngoetero lakini ese ngenjo ya siasa wikare ko genda de yando baikonge nga getange ngoeta kerega na bengenchere se igonga onte to go blame abande batebetenga bona mnigatia bara ibeso kirikoro agusi bakoryo burai na bera irenga murai benso gyachigokanire dinga iri gose ne reigo kiagera ande ninde lionsi ekero lakini watebre emapungwa emapu nero na ande none budget ekere budget ikobekwa oi omaite egetange kerinjira ke njere design yebekire ne chibesa kiri kibekiro oi siko geteani asinini ne kilomita no nya 1 kilometer gose no nya 200 meters ogeteani asinini gesoe kwerende igo comment budget so sengenje budget itayo na yego arango tebanga getange keringeri gochigweta kisi gose nyamira bwango sengenjo budget yero ne yego getirioka asike goeta kegende gochi Kisumu so taringa igongo tebanga ngeta keri goeta ngeta keri gete nonye mpaka seito ogembo lakini budget taranjera budget igone budget yetaranja tari asaburete gweta budget isikuwe kwengiya nabonda atagegete nyaburumbasi tutare no mutumuko no boine abara inkoronchi bale mirobiri abande ya koliru bagotebanga muraibense na launch murobirio Kiharu sema ya Kiharu ase konyo koliru no murayo mangao nabo ngetingo tebanga no murayo mungao kolete lakini umanyete ekaro umuntu airwe serikali gukuhanda oba serikali ne nimechando yonse kuhanda oba nimechando yonse nama yali akorirwe so ekaro umuntu airwe 100 oba serikali igo imune bone takabanelinga ekaro serikali yabe kirichibesa kirichikwaga chebi ebintu mbali gwa kasabunga nayo gochakoba nire rasma nayo gochakoba umugambi ngake ne banga nayo kwabeka lakini ekaro umuntu airwe serikali akogendereria chi project kirichia yakoregwe so ese gotokanga ne project nere yarengi kwaga chikurubura igete lakini bwaite ya overlapiri guchubura yo bonde nande yaerenga kiyu kende ngeo gotanga umurayo roko wende ko launch sawa kwa iguru manchito murigeria abuna nyasani atebire orenda itotenda somo tumuka keigo tunyato kwirana tugende gusangana ya somo rubirite nsoko ya uwakire Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571
au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Kera kama tingatara gaiketa ni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umuntu batera mabwari Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 cha mogoroba gwikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Obugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera nchekera na igole twe unango tebiwa na igole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oburuso bumugusi Kurumucho manu Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatira Nsoko TV koigeka chingenjo chomugusi Nsoko TV oburuso bumugusi chinchira chito chigekoronigo chira Soko goseluboko nene gosiriwa nechinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa Soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono nechinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboiga bange nabanyika eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi
kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Soko TV na Stephen Nyarikia Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Soko Soko Yegoro yeito imeye Soko Soko ibyengia yagire ngumanga bunalero eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. Manjito mulgeria bwigeta sengia Soko TV umurobiri ne Soko bwakire tugendete gusanga gaiga tugendete kumanya nabigo no turi na nyasani gaiga nero kumanya nganga kisiasa chense ya Kenya chigendete kurobika manjito mulgira tumetinga nemetinyi makeigo tuchiko chora baraibaito nago tibinga ngo tubwate political commentator gaiga umaita mngana siasa butambe tokumurukanga political commentator gose political analyst yo tebimono siasa yensi ya Kenya ngaye ikire na bono ntaitinya sanyura tatebya abasaibu na besokiria sobonge twarira bana jensi nonye bagusegeta ba saibande besokia sobonge babachora barai horoche barabumbaleta moncholi mense ya Kenya ndobwati shahidi wiya gukoro kinga ba sai no bagosoka bachi wake kura kiagera nonye ne aba ngwana bali bako register persons so bako ru bibande bako tabanga ebibande binge mono obire abasai batire bibande binge mono na mbene ne gerese ebibande bire tayara lakini bitara oyigwa igo gemitinga abantu bali abasai bali bibande bitaro yugu ne byabasaye bali babwate bibande lakini bataraenda kuoya nande mbaraenda kuoya nande chikura chigenderete kubwatwa chinde masira chaso yasiekirwe so abasaye mbawonete koba abamo babo bali bako shape bose bako shape the future bako gwamba yendo nande kiaba lakini tokuba beka tokuba condemn bonspi bintu biroro bikogera abasaye ande yake bako nyoro batari konyora chinguru cyoko ibicyoko come out muneta kere binde muna economy gose okonyora umusaye urenge kubwata ke bande kisi lakini gose abaibuli baka transfer bakagenda uchi Nairobi so wikanande ngakitoke agende kisi achikumwike bande kyaye akakule kwenda lakini njego ngoranga yewonete koba kiagera yewonete koba iga kero munabona registrar of persons esengenjo okonyora abantu abange kero bako register ke bande nabo registrar of persons yatake koba ikera na bako baikere yewonete koba nga kero monta watire ke bande na wonete kunyuri winke bande kyao kyabere nchokyo yi egere tolole gose ntoke yi namba ye bande bitara imukigura lakini ndaite ngure numa go sikurigereria munabono musike uno wana banda bakuriye ibirogo byo president gose bakuriye ibirogo bya buchumbe gose bwa MCA okonyora abana bantu barenga basayenga kiendera kini sikurigererio enjira babete prepared inga kiyo baka baikire bonega muna bono ko mufano bwo musike Fred Matiangi no yo molenge se campaign managers ba bo musike Simon ya cha enga kieria yani gongo narete kisambe kesenga njutate ukorkinga amosae obono na wenete ko bekwa na wenete ko ba prepared wiya abekwe aegwe direction sako genda uchumna bono kero kuligeririro bali agusi ngo akole sabo kwaranga no mosae narali naboko nyara go sambo abasae bali okoranga uyo na asiko banguya nabakora muno bono enga kinde innocent na rete abasae gete gaiga babere ngaroranga na abasae baisiko agachuguya
bana bako prepared for the future. Andake kirogote bukwa gacho ige meeting maybe abara yaba itorori bara sebirogo gose abara yabaga niri ko bagacha. No na bagaka baito bagusi bagwenete ko identify bagwenete ko ligirina omusaigete kurwasegete toisi como bugagacha uya tomo shape tomo tevinga gano baba na bibintu bibonete ko bega na bibintu bibonete ko bega na bako bamurai ora obosio una bona nare ko tevinga innocent nare taba saigete se studio anka baligereria ankaroranga igaiga nande bonse no bale kunya mira ngi gokora ko bamanya musa inaro yo mukurukunga lamek mayaka Taro chinaro likorokwa. Lakini toko moroka Nairobi nga boychar koru nyamai award. Karo ko bategerera nando kuligereria njira ba ko igwe birengereri byabo koranga. Abantu basikomba shape baba gache buye na bakoba ebyongosi bya matukago. Oyo nde ari kurunga Christmas niño le telita niño de tumba wate kwana karo kuligereria chinkwana cyabasaye muna balia na bakoranga abasaye balia mbagwene tigotigu ngonga oyo bono begenda bagusi bagatanga mbagwene tigotachwa yani mbagwene tigotigu ngenda gocha bagwene kanga abagaka bagusi gose abagaka benga kieye baligirie njira batebenga musawo njira atenira ari no yantenira esinge njasokiro tenire tigatomo agachegere for the future tali lakini nande basaye mbagwene tiko babwangu bagwene tiko soma buya kiagere garota tiko rosi bintu bya salikire wene tiko bakini kabisa oliringa ngai salika namanya kukerosi sajitati wende anda kena ase asa analysis yago ngakiyokora ase serikali abasaye ko baba involved muno gose no ina agenda abasaye go yasirete the government policy gose enjere serikali ebegete bintu byaye ige agachire ese reforms chitakira across government departments ese ngenjere serikali ekobeke bintu byaye nabo konyoranga omosaye gara disadvantaged muna bono ese kuligereri chi advert chinyinge se chikaseti ogenda no negaseti ya lero ligereri chigasi kiri kitangasire for abantu batabwati gasi abantu abange batabwati gasi nabasaye okonyora gotebigunga work experience yebe miaka 5 ugendo gete so nonye no musawo muya orenge gocha ko soya se job market go se mainstream agache base yo gochakera tagonyara gochaka kiagera igego tebekana nga muntu takeire no osikoligereri muna bono osikoligereria ibintu muna recruitment ya IEBC ngochere karabata ko be ko muntu ko make decisions iga bagotebanga goikotoke gwa korere gasia segete goiketoke gwa twali experience kengana iga egera umanye ko ba loud o eguribaga egera umanye ko eguribaga liokora gose liokonyore gasia segete lakini unless the policy ya serikali e changing amuntu ga rule school iga ko expertise case ine go face the job market then from there until that is done na bakonyoranga omusaye na disadvantage tikiara go ikase gete muna bono IEBC ekerego ko aigas muna returning officer terigo ko anga na no bwate degree gete ne kwende tate okorega na ngo endere ya kapunga go ikotwale miaka gete na ande go ikotoke go akorega na ande go ikotwale experience kimiaka gete endo ko raba okorega ngeringa igo konyoroire position ya decision making o could make a decision ekaro ko make a decision go ikotwale experience gete o tebenga ekerendo gete ya chirega no nyeri chikurigo tebaiga no gwenete ko kya go kebeka igagere bintu mbisareka so lakini ago tebelinga abasaye mbale baralekanire kurudiro bali agusiba akorekana ngaba baise ko konye tali speed babwate yobosaye baise ko agachubuya nabo bako chikoba lakini abatware speed rende abantu bakororenga noro lakini teberanga obuyambolinga basaba tware speed baka baralekanire bone gento getigarete ngeringa wisdom wala baba bwate speed yengiya na baba bwata masomo buya kiagara tabauti nerolo ya education na wisdom na baba bwata masomo baya na baba bwate experience na baba bwata masomo maya miaka yabo ya isanire lakini wana batakire konyora abantu bali bachire basukire kidogo baira nense baba bwata ko baba bekere wisdom bamaye ko gwenera ko ba
abarai bamae kugwenera ko babarai ntokwanira iguru y'omurai bense yes roche bono omuwakiri Katwa Kigen yes nande nguchiare nabore tuwaba amabore orabeire tugotebania advisor y'omurai bense twakwanira iguru y'omurai bense nabo igo no burai bwabere bagokora imense ya Kenya anda koroche isego choro ontora amanya gusina chiko choro nachi kubwatiri chiko buna tebete guseni gara chiko favor murai bense igo tokurigeri mune gwenete koba ige gwenete koba ng'omonto kanyorire kerogo omonto esa matukane na birorire omonto okorire beyond expectations mosike marende kera achoretwe mune speaker ya National Assembly iga achoretwe iga renge bunge ngakiri muna omubwatani gwe muno mubunge I think it was Muhaya, something like that. Something like that. I'm not very sure. I'm not very sure. Na era ndoje ngane Muhaya ya renge. Achore tu akasoa bunge na ririria 2007 ekero esegi ya renge nene sana igati opposition na serikali. Akachorwa akasoa bunge lakini bagateba bakamochora nande mune speaker. Lakini muna so esekero geriye speaker iga. Marende akaba very neutral muneta keire so inere marende nero meet the expectations chirinje na rorire so egento owonete ko komanya nande ngeringa inche na rigereri Katwa Kigen mo korwaro muwakiri pakabona ka waire judge nande ngori yare kerugo kanake Supreme Court Katwa otemire koba professional ese bintu biria korire kurwa matuka maega obere professional lakini nando isikorige Diana ngeringa Katwa na bete judge matuka elirang makeyang inse metinyisita ose metinyisita iga lakini nande natagete koba judge ya Supreme Court atebona ndeigorake ari saberire ndo konyara como gotebanga kurwa soete kurwa bete abete judge oso korire ruling ende tora murusia magoso tora mubekire crediting aga otemire lakini Katwa Kigen yesarure pake saikire kubwatekana nanje okorire tara salimono lakini egendo keroro ngeringa igare ebina korire bya moretire saikire bona iga korire murai bwense kero sikunyura na gambete nande Katwa Kigen ugambire bina paka ICC lakini muna nagote bigara twachaka moroberi oyo neringa kende nke yose gekoba getabangiri inchengi se kobori gobona igana bondo chenga Katwa Kigen nkoba ekero goteba getabangiri goro chenande Katwa Kigen no akare no, nero gochiko yes inchengi se kobori ngise kobori guna bongo tebanga adiase benji elia Supreme Court na bondo chenga gali Katwa Kigen na bara ikaranso kiagera omurai bwense nataka koire interest ya egari nande muna nagote bingeringa no nyene pop no genda bona igori omo pastor go so mo father go se onde bwense mu gwatani otebanga gari neutral omo tebing omo boli kana bote ko boli omuntu nga ayese president go so opposition ningo go support atebanga yanje tindi go support yonde yongo chako wake kurayoka omo e ballot paper na bagwakira omuntu so igonga ndurikoba Katwa nabara be professional lakini nabara taba neutral going forward kiagara nonye ne kero chikura cha presidency chiteyo nonye ne kero weekend giteyo ke kurwanirirwa igaro murwaniririo William Ruto samatuka magega so igaro murwaniririo William Ruto professionally muno muwakiri na kiura arangiri muwakiri nga inchu ntenenere iga nkorere gasi so nabokoranga Katwa Kigen na ise konyore kero keri na barabe taba neutral lakini ndaye to ko kinane nga nabo umuntu ratake William Ruto atako agacha impunity na bakonyaga acha koru Kenya na ndagende nerekiagera muna bono umusike Njoki Ndung'u ngochiara ko boyomo ase judge ya International Criminal Court ekara be International Criminal Court
no nyorete buya prosecutor International Criminal Court oro wono iga kabeire omugwakiri William Ruto so William Ruto ngo bekare jinsagia kere kona kwate bakere kona aise ko successfully aise ko beka katwa kigeni una judge ya Supreme Court igo naboko nyoranga interest ya very taken care of na nda abantu no nyorete ngote abarenga nonye IEBC chairman ya IEBC no abantu ngote abarenga team nga chairman ya IEBC ne bwato boroso bwoko shabikia William Ruto kidogo na ande bintu na bisareka Kenya gaiga kero abantu bagutama koru Kenya ngebintu byasarikire Kenya bakubira ICC baada garo kubira ICC ogo konyora njoki ndumuno are judging keyo nandora basakonyora nandora basakonyora prosecutor International Criminal Court noyo mo kolere gasina kato kigeni asa amu asoko agacha soko egerera umurai bwense inje togo te banga timbo dio kwegena tegara gazi ya nene no koigora nga kikirabe kinto kitikirabe ndete graba gangel kikirabe tinda tiko so mwake kura kero mwake kura wene to so ka ke kura no bosibole ne jinguro no moesa so inche nogo te batunga ekenakyo naro kiraba se koma dayano taro chiboigo abanta bangi bagukwanira igoro ya maraga bono nogora ya kuriga kine abanta bangi bagotebonye ingirine ruling asili bageriria katwa kigen bagate bangere mirobiri ya Nigeria Street. Yes. Igare gwikirania. Marago temire sa konyara nando otemire kworokinga ngotene nare se ensemble ile nande namuroche eso mujumi goli nanda gateba buya kabisa ngendo kagera tense ebwate asunyokire se economy ne sengenjo ya corruption nando mane Diana corruption ne mosigo mona nase asense nande usikoligereria ese ya corruption kuruchi serikali ya itire ese yu ya bere ntindi mono lakini kerobora yo bole ya sukire sake lakini egendo ndate bengeringa umuske maraga yare kobanga obo chori bwa president ya Kenya ngochoru bole muna etakeire na babu ateli bagali yali oko uri okoraense aise ko yebekero sama okae na bense rara ukolengana muna era takerwe lakini bono se yaito bintu mbiriko genda muna bitakeire bikogenda muna onda genki bitari guchira mbiriko genda muna bitakeire kiagera obwanjereri nko babole ase bukabira mono nando sikolire muna bono siasa ya Kenya muna yagachire neringa maraga na wenete kutware base oramu associate ne base getenga nga ekichameye yani gosomora yoyo iga ku support base yaye mere lakini support base ya maraga wenete ko banga yani muna kenyere ego konyoranga murai konyorwete gusi abone to gutware support base yaye kwanza usibatanga yes wenero murai ito sabali yo koranga libagerio okoranga Fred Matiang'i oririre tayare andake abane nabo bakubori andake roche biro byatomnyokiri lakini abane nabo bakubori nga Fred maragara mo sira Fred Matiang'i aromba kubeka asoboroso now enjera ense yaitere neringa asen 11 nero mundago ika anago sira kiagara obo rosobwe oborai bwa ense ya Kenya igo bobekira se chipi ese abantu batatu president yo tenenete ense na CJ Chief Justice yo tenenete chikoti osebigambero na speaker yo tenenete bunge ese lichikoli koroseriwa so okonyoranga abana bwa abantu aban kerobora ibwachire abana bwa abantu bakora ense so maraga position yale bono iga na bara beta nyara go support Matiang'i kiagera maraga norio bantu bagoteba gose okorere bintu bikorekananga ne bintu bibwate direction yo boroso bwo kemaene nande maraga na bara sinyuko ko support
konyo obwate birengere biko working atoli strong ase okolenda lichiko na constitution Igonga ereri kuikarichiko libwatiko. Yes. Na barabe ta go support ya na kiagera tinga maraga ise kwa gulibaga achore muraigete ara kere kura national go sena achore unde na baraga sukukira. Igwata ito muntu gwate ukoli gate umuntu le clean because abantu babereranga na maraga na bagotebanga no ne campaign ya tetageti ngano n'abantu bachire sare bamutebiringa chibesa ngeji gendo mobilize lia sogo chikogenda bakore kwendo batabino itari ere bara tugona tukogenda mu Kenya na maiteka nguri inde chikura awonete ko kumanyanga garuna ngote na tabire Mombasa ngogenda awonete ko soka acha kwende ntari komogorera no nyendanji yes in fact dubura voice ko agachwa soboro somuno bwa maraga na boturagendale yes. Asante sana director na gonte inga chinga kichairire kolende nande enga kiende utambe no ora yes Majito Murigeria mbiyamona sana so sangana into somero bigen soko bwa kire tukataite na tukwariye ni asemero birende segeta sengi tugen soko TV nchende na ndemo tumena nande ankyo somero bigen soko bwa kire tugende gusanga